To joto viewers song bahai tongmalai jotono no sanja kaham. Joto viewers, takhuk tai bukhuk song bahai tongmalai please kisa comment khaisa di. Joto viewers song. So jotono no phai kaham yapharo ani live stream bisingo joto ani takhuk tai bukhuk song please comment khaigadi sabso phaika. Norokni comment maha khe belai no khusi wngnai joto bayap song. Jotono no belai no hambai, ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi. Bahai tongbalai please comment khaigadi. Norokni comment maha khe belai no khusi wngnai. Sabso tong. Onek din pore haino hai tini norokni bwskango norokni live stream bo ma phaikha. Norok baksa kok thai thani salainai hinwi. So guys, Lazy Tono Vlog dara mai da chakha. Yes, ang mai chakha. Oh, sorry, chaya kho tabuk bazar ni sok paio. Nwng mai da chakha sagradi Lazy. Nono belai no hambai ani live stream bisingo phaimani bagwi. Kaham da tong sagradi please comment khaya konoi. Thank you so much ani live stream phaimani bagwi. Joto viewers song please comment khaidi sabso phaikha. Ani voice clear da sagradi do kisa. Comment khaigadi please sabo sabo tong ani voice clear da, Lazy Tano please kisa comment khaigadi. Hinkhe chaya kho dara, okay, belai no hambai, kaham no dara, okay, kaham khe tongdi, kaham khe tongdi, belai no khusi ni kok norok kaham khe Prince MLBB clear, okay, belai no hambai, thank you Prince, hambai ani live stream phaimani bagwi, welcome, thank you so much. So, bahai tong Prince, nwng borok ni twi comment khai tong. Nwng Prince, ani babu Prince da kha. Ang sama le aro Prince MLBB siya tongo. Lazy saka clear no nini voice dara. Okay, belai no hambai. Thank you so much. Prince, okay, yes, okay, yes, yes. Tamo song, tamo mairok rwjak kha nwng. Mama mairok rwjak kha sakhe rw kisa, mama kotor. Okay, thank you. Okay, belai no hambai. Tabukno ang phai drop ani live stream bo. So guys, please comment khaidi sabso phaikha. Hinkhe, first of all, norok jotono ani viewers song, takhuk tai bukhuk song je ang aswk kwrwngwi tongnai ani live stream o. So belai no hambai norok jotono, haikhe kwrwngwi tongdi norokni support bai baksa. Sab sab tong, please comment khaidi, kaham kok sadi, kaham comment khaidi, norokni comment se mutabik ang reply ma khaikhe belai no khusi wngnai. Tai kaham kok no chwng twiya kono ani live stream bisingtwi salainai, taki je nai tongnai joto viewers song borok bo kaham khe no bujina bagwi. Dara ani channel no promotions khai rigradi dara please. Okay, kok kwrwi ang nini channel no promote khai rinai. Borok tei kisa phaikha tho, nwng bo comment khai tongdi, nwng kisa comments khainai amsukno borok phainai. Ang tabuk pin comment o riwi dinai nini message no. Nini message no ang pin comment khai rinai, hinkhe tei borok phaigra to, ang borok no bo recommend khainai nini o channel no do. Hinkhe okay, au dara, okay, belai no hambai. Hinkhe Lazy Tono nwng borok ni sakhe do nini para bo jaga wngkha. Please kisa sakhe de, Roju Tono nwng, okay. Guys, tei sabo tong, please comment khaidi. First of all, ang jotono hambai yapharo ani live stream bo ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi, ang baksa kok sanani, text khainani, ba chatting khainani bagwi, eba ano je hamjagwi je ang baksa kwrwngwi tongnai joto viewers no belai no hambai yapharo norok jotono. Tuidu ni sidar ang, okay, Tuidu bo parani kha sakhe ano kisa please, Tuidu bo parani kha, hinkhe belai no hambai Tuidu tongno tongno ang baksa comment khaimani bagwi. Sorry. Sorry, sorry, aboni bagwi. Hinkhe dara, bachwi no phunukdi, okay, nini bachwi kisa tabuk kisa busy wngwi tongo. Hinkhe sarik sandani samung ba mami rok songwi tongo tabuk. Hinkhe kisa busy wngwi tongo aboni bagwi. Hinkhe do ang phunuknai kok pore, kisa jora tongradi, bo kisa free wngkha to. So guys, joto viewers no please comment khaidi sab sab tong ani live stream bo ang baksa kwrwngwi tongnai joto viewers no ang belai no hambai. Norok comment khaidi, norokni comment se mutabik kok ma sakai belai no, belai no khusi wngnai. Ta aboni bisingtwi ang baksa, abo bisingtwi je ani channel jodi kwtal hinkhe please norok subscribe khaidi, subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi. Jehetu ani bo protek video upload khaima loge loge nai sogana bagwi. Karma, Korna Jamatia, hi, hello, takhuk Korma. Okay, Korna Jamatia, bukhuk Korna no belai no hambai ani live stream phai ang se kwrwngmani bagwi. Bahai tong sakhe de Tusan Debbarma. Hi, hello Tusan. Bahai tong sakhe de Tusan, kaham da tong. So please norok jotono koina muchungo tabuk o jaga Lazy Debbarma ni swijak tongo, Lazy Tono Vlog hinwi. Norok jodi chajak kha khe bini channel o visit khai naidi bo baksa. Hinkhe bini video bo kaham kaham video upload khaio, viral khaio, nwng bo baksa bo norok kwrwngwi tonglaidi. Hinkhe bini channel o subscribe khaidi joto viewers song, tai bini video nailaidi. Hinkhe Bishal Tripura dara nini para boro sakadi. Okay, belai no hambai sungmani bagwi kok kwrwi ang sanai ani para hwnkhe Komolpuro. Hwnkhe nini para boro sakadi takhuk Bishal, nwng tamo khai tong, tai tamo samung rok khlai tong tabuk sagradi, hwnkhe porasuna rok khlai tong, eba bo class jodi pori tong, ba tabuk graduate khai, khai tamo, bo graduate khai tong, please sagradi. Tusan Debbarma, kukui ni kok, kukui ni kok mar khe khuna thogo. Okay, da Tusan, belai no hambai nono, nono paipli hambai ani live stream phai konoi ano aswk support khaimani bagwi tai nini munai no kok kaham samani bagwi bas norokni asis bai norokni kaham kok no chwng jodi buino teibo share khaima khe chini Tiprasa ni teibo kaham wngnai abono ang kha kaijao. Hwnkhe Samrisa Vlogs de, hello dara, subscribe khaila. Okay, okay, mwnai, belai no hambai norokno jotto viewers no amo bwswk kwrwngwi tongmani bagwi, ani channel no subscribe khai tongmani bagwi, ani video no hamjagwi tongmani bagwi. Please ang norok jotono koina muchungo ani video no naidi, norok jodi chajak khai hwnkhe comments khaidi, comment o norok swidi ki ang video swnamani kaham da wngkha, hamya da wngkha. Ani bo education channel, ta ang education ni video ang swnambo. Last video ang kisa vlog video swnamjakha. Norok jotono saimano, aboni bagwi kisa jorani maya ni bagwi ang vlog video swnam naigra hino ang swnammani ani logi songma baksa. Hingkhe hi dara, hello Tina, phai kaham nono ani live stream o mwnai Tina, bahai tong, kaham da tong sagradi. So please kisa comment khaidi sabo sabo tong ani live stream bo, ang bwsa kwrwngwi tongnai joto viewers rokno belai no hambai joto takhuk tai bukhuk chwngno, norok bahai tong bai lai please kisa comment khe sagradi. Kaham rok tong, mai rok da chakha sagradi. Tiprasa Music and Hindi, hi, hello. Hello guys, so please comment khaidi. Kai joto viewers no ang koinai muchungo ani o video no rok chajak kha, please like khaina ta pokdi, kaisa like khai di. Kai like khainani option jodi maya hwnkhe saka o three dot tongo, right top corner three dot tongo, oro click khaidi, then o jaga like ni option mannai, like wngwi thangnai. So please comment khaidi, mwnai Tina bahai tong. Kaham no tong, please comment khaidi. Abo khe Tusan Debbarma, hwnkhe please norok bo comment khaidi, sabo tong borok ni twi comment khai. Hwnkhe ani live stream bo tong, abo kwrwngwi tongmani belai no hambai joto viewers rokno. Joto viewers, takhuk tai bukhuk song norok comment khaidi, norokni comment ni mutabik kok ma hwnkhe tabukni present situation ni twiya kono eba je norok je uansukmani kaham kok no twiya kono, taki je norok video je comment khaio, o comment no je nai tongnai borok bo naikha hwnkhe ba porikha hwnkhe belai no khusi wngnani bagwi ba boni twiyo hamkrai wngnani bagwi amo hai comment khaidi. Guys, sabo sabo tong ani live stream o amo sa kwrwngwi sabo sabo tong, please kisa comment khe norok comment mankhe belai no khusi wngnai. Hwnkhe ang bo tini onek din ni pore live stream bo haino hai ang kisa jora kesep ni bagwi live video rok bo agini hai khe aswk khlainani bagwi jora manya khlaijakya. Kisa busy tongo ang bo, hwnkhe aboni bisingo ang nogo phaijak tabuk, hwnkhe nogo phaijak ba kisa nokni samung bo khaina nango hai de na, nokni samung khaina nango, chwrai rok baksa baksa spend ma khaio, somoi spend ma khaio, hwnkhe ba kisa jora maya wng tongo video rok swnamnani bagwi. But ang phaiphinai norok baksa kaham video, kaham contents no tubai kono haino hai bwskangni salo ang norok baksa kok sanani bagwi ma phai, haino hai phaiphinai teisa ang kaham content no tubai kono tabuk chaitogwi tongo ang kaisa khana ya kaisa soni bisingo kaisa ang vlogs mannai, gym ni twiya konoi. Hwnkhe Bishal Tripura saka, mwnai Bishal saka, em dara onek kuchal, onek kuchal nini para. Yes, onek kuchal no ani para Bisramganj o, tai ang tamo saka, tai ang Khumulwng College o pori tongo. Third semester o, okay. Tabuk suk jora o to kuno business khaya kho, dara, but Indian Army ni bagwi tiyar khai tongo dara, okay, belai no kaham. Hinkhe Indian Army ni bagwi nwng jodi sakha khe ba ang nono kaisa aboni twi kaisa ang kok sana muchungnai, but ang sakha bole kaisa comment pori gana, ani nok Kamalpur o tongo, phiya ba ang tabuk Agartala o, ang tabuk Agartala no tongo, ani para Kamalpur phano ang tabuk Agartala tongo, hinkhe ang lai thangmani 2 din ni saka ang Khumulwngo phaikha, duibar ang Khumulwngo, duibar dang kamo, tinbar ang Khumulwngo phai thangkha, chini NGO ni kaisa office tongo, hinkhe Khumulwngo office tongo, hinkhe ang office o thango kaisa samung ni bagwi, hinkhe tai ayang bo ani berainani bagwi bo ang thango jora jora o ta. Hinkhe dara bachwi khe, okay, bachwi tongo, bo kisa mami song tani busy wng tongma bo khe tabuk phaimaya phainai bo. Hinkhe mwnai Dira saka, "Em kaham no dara, okay, nwng khai kaham de?" Ang kaham no tongo mwnai. Okay, tabuk chini takhuk Bishal ni kok no ang sasinai, mwnai Bishal nwng third semester o pori tongo, kok kwrwi belai no kaham kok, nini pora no nwng sakang bwdai first priority nwng uansuk di. Tamoni hwnba le chwng pora suna chini sago kwrwi hinkhe chini sago mungsa bo kwrwi hai. Pora tongkhai chwng joto khe sio. Chwng pori khai chwng nuknai, sinai hai na, sikhai chwng joto sai manani. Hinkhe abono kaham kok, hinkhe aboni bisingo khe nwng Indian Army ni bagwi nwng jodi planning khai tongo, hinkhe kok kwrwi nwng khai di. Hinkhe ang nono sawi dina muchungo tabuk Agniveer choli tongo, nwng sai mano jotono o Agniveer ni bisingo. Priya saka, "Good evening, dol, good evening dol." Hi, hello, Priya. Welcome to my live stream, belai no hambai ani live stream bo. Hingke Agniveer tabuk nawi tongo, hingke bwskangni salo bo nanai. Hingke o jaga thangdi, belai no kaham kok, phiyaba ang nono kaisa kok recommend khaina muchungo, jodi nwng tabuk to nwng onek nini age kom siko, nwng jodi teisa kaham khe porinani muchungkha hingke eba nini teibo kaham graduate khai kore kaham chakri khaina muchungkha hingke nwng teisa nini study no nwng continuous khai tongkari, abono ang nono sana muchungo. Jodi phano nwng chongkha khe ang Indian soldier no ang borti wngnani muchungo, Indian soldier ang belai no hamjakgo khe, well, belai no kaham kok, kaham decision, chini borok, chini o hani borok jodi chini o desh ni bagwi, Bharat ha kotor ni bagwi samung tangya khe tei sabo samung tangnai na. Dara BSF mannani koi foot nang? Okay, ang BSF ni bagwi to ang saimanya. Hingke chini tei kisa je sengkrak ang army rokni bagwi hingke ba 5 foot rok nango chini ST ni bagwi hingke. Hingke BSF rok hingke ba kisa teibo kolok nanai haima tongjago ta. Hingke ongo army rokni bagwi hingke ba kisa kom height phano wngo chini jeta chwng tribal rokni bagwi hingke do. Hingke aboni bisingo tei kunu comments rok nono sungwi mano. Priya saka like done. Okay, thank you so much, Priya. Belai no hambai ani live stream bo ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Mairok da chakha sagradi, Agartala bo jaga tong? Okay, ang Agartala o AD Nagar o tongo ang, Agartala AD Nagar o. Hingke I think nwng bo Agartala no tongkha na. Hingke nwng boro tong sagradi ano, chini bukhukjwk Priya, nwng boro tong Agartala o? Hingke guys, please comment khaidi sabo sabo tong ani live stream o, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai. So joto viewers rok ang koina muchungo kaisa like khaidi, like khaina bagwi ta pokdi. Hingke like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni options manwi thanai. Tei ani channel ni kwtal khe please norokno koina muchungo subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Ang protek video upload khaima loge loge nwng thani notifications sobainani bagwi. So guys, please, tei Lazy, nwng, ang nono nwng je questions khaimani o question answer ang kaham khe riwi mankha, nwng please ano sadi. 162 centimeter required for BSF. Okay, tabuk omo ani mama sai khana dikha, bo sa 162 centimeters required for BSF. Hingke ang aboni twi to ang bo sai mansukya, BSF ni twi konwi tabuk bo sai khana dikha, well, belai no kaham kok. Hingke Lazy nwng buji khana tabuk BSF ni bagwi 162, okay, 162 centimeter nango BSF o borti wngnani bagwi hingke do. Hingke tei kunu kok question tongkha khe nwng aboni twiya konwi tei nini exercise ni twiya konwi nwng ano teibo sai mano. Hingke tabuk chini tei kaisa chini Bishal Tripura, takhuk Bishal nwng tor tongkho line o, nwng tabuk sini preparations khaidi, hingke every morning nwng morning walk khaidi, running khaidi, khaisikdi, hai dena hingke nini medical fitness rok fit khe tonidi, tai nini body fitness, personality aborokno bo nwng fit khe tonidi, taki jephru nwng, sorry, jephru nwng borti wngna bagwi thango, aphuru nwng fat khe no kaham khai borti wngmani bagwi tei medical fitness o kuno problems wngyani bagwi, okay? Hingke medical fitness ni beparo bo ang nono kisa guide khainai khe bo khaimano, but nino ang sana muchungo jeta nwng jodi nini physical fitness, jeta nini wngkha, mone khaidi, high jump, long jump, running, amorokno twiya khe nwng jodi ano kuno questions khaina muchungkhe nwng khaimano o sengkrakni bisingtwi khai do. Hingke so, guys, please, keboni tei kok tongkha khe questions khaimano, please comment khaidi, sabo sabo tong ani live stream ni bisingo, joto viewers song, hingke chini, hingke aboni bisingo tabuk o jaga o sabo sabo khe vloggers tong, je vlogs banonai, ya YouTubers wngjak, amo hai khe borok tongkha khe ang recommend khlaimano, jemon thaisingo chini Lojo, Lazy Tono Vlog hinwi tongo kaisa, bobo kaisa vloggers no, hingke bo ano saka ano kaisa promote khai ridi ani o channel o hinwi. Hingke well, ang Lazy, ang nini channel no ang promote khainai, ang ekbar ang play khainai nini channel no. Hingke ang nono phunuknai Lazy, please nai tongdi. GB Tiprasa, hello, like done dara, okay, belai no hambai. GB Tiprasa, thank you so much, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai nono. Nwng boro tongdi comments khai tong, tai nini para bo jaga ano sagradi. Hingke Lazy nwng toro tongkho, ang nini channel o hapnai tabuk, ano bo kisa support khaidi, okay, belai no hambai. Ang support khainai, ang nono, jotono ang support khainai. So guys, Lazy Tiprasa, Lazy Tiprasa, amo nini channel na, ano sagradi kisa. Amo nini channel o nini 553 subscribers, 72 videos, nini channel onek kaham no choli tongo, nini 2001 ni onek channel kwcham, nwng try khaidi katal channel khuluknani bagwi. Okay, hingke 1 year sakangni video nini bo, 1 year sakangni video, 5.3K views wngjak, okay. Hingke nwng nini channel no katal, ang teibo kaisa, well, ang bo play khainai nini 7 minutes video ang play khainai, full watch khainai. 7 minutes video ni full watch khainai. Bai Susmita phaikha. Hello, Bai Susmita, phai kaham nono ani live stream o, bahai tong sagradi, belai no hambai. Hingke okay, bai tomo, mai mui rok songkha, tomo khai tong sagradi please kisa. Hingke GB Tiprasa ang nono bo support khainai, hingke ta wanadi, hingke tabuk chini o jaga bai Susmita tongo, hingke norok, GB Tiprasa nwng bai Susmita tongo, bini channel o thangdi visit khaidi, bini bo kaham vlogs tongo, video kaham kaham dao, nwng bo bini video no full watch khai konoi comment khaidi tai bobo nono return khainai, bobo nono support khainai, tai nwng bono support khaidi, bobo nono support khainai. Same Lazy no bo ang koina sana muchungo abono. Hingke AK Debbarma, AK, "Hello Mithun, four like done." Okay, belai no hambai da AK, thank you so much ani live stream phaimani bagwi. Belai no kha tongthogo norok jodi ani live o phaikha, phaiya konoi ang basa kok saka comments khaikha hingke. Okay, hingke GB Tiprasa nwng nini video no nwng kisa katal khaiya konoi, eba katal channel khulkha hingke belai no sanai nini channel 2021 ni channel. Hingke onek kwcham channel, hingke tabuk nini ro 553 subscriber sigo, ang tabuk kaisa subscribe khai rina ani support ID ya baksa. Hingke nini kaisa support wng thanai, ta kaisa hingke nono ang sana muchungo, ani video o thangya konoi, ani video o thangya konoi nwng kaisa ani channel no subscribe khaiya konoi, full watch khaiya konoi kaisa comment khaidi, ani video o thangya konoi do. Comment khaima pore khe ang tabuk je kok sai tongo je channel ba ayang twi bo ang nono subscribe khai rinai, bujikha? Hingke AK Debbarma saka subscribe bo rikha. Okay, belai no hambai, da AK nono hambai, nono paiphlaiya hambai, amo basa kwrwngwi tongmani bagwi. Ani para khe Dholai Monusi. Okay, ani para bo Dholai no. Kaham kokno belai no hambai nono ani live stream o phaimani bagwi. Ang bo Dholai no kwlaio, bai saka like done, thank you. Thank you bai. Hingke Lazy Tonu saka tongkho dara. Okay, kaham kokno ang nini video tabuk play khai tonijak ani laptop ni bisingtwi khaiya koni ang bono full watch khainai. But ang nono kaisa recommend khaina muchungo katal channel khulukdi nwng. Hingke katal channel khulukha kono jot kaham video dadi, kaham video, kaham vlog share khaidi do. Okay, hingke abo pore hingke tongkho dara bai Susmita saka kaham no tongo, norok bahai tong, chwngbo kaham no tongo bai, bas norok ni chini okra chakra ni asis bai, norok ni asis bai, tai Kaitor Bhagwan ni asis bai, jotoni hamari bai no kaham kwrwng no tongjao. Hingke norok bo kaham no tongdi, ang bo jotoni bagwi no pratna khainai norok jotono kaham kwrwng khai. Jani jani family ja baksa naithok khai tongnani bagwi. GB Tiprasa saka ang bo khaijak dara. Okay, belai no hambai. But kaisa comment khaidi ani channel o thangya konoi ani video taki ang nono return rimani bagwi. Smile Debbarma saka cha bula. Okay, belai no hambai cha bula to hinwi saka nwng. So it's okay, no problem. Thank you so much, Smile Debbarma. Ani live stream o ang basa kwrwngwi tongmani bagwi. Hingke nwng boroni twi comments khai, Smile. Please kisa comment khe sagari, bukhuk da wngkha takhuk da wngkha saimaliya, but kok kwrwi belai no hambai. Bishal Tripura im dara, hingke tom saka Bishal Tripura im dara porina bo nango, hai phano ang force hamjago, amoni bagwi thanai defense o dara hamjak phano. Okay, I tono tayar wngjak, just physically ready khai tong exam tikijak. Exam tikijak tongo. Okay. NCC student si dara. Well, NCC student ang nono kaisa sai khana dini nong STD, NCC ni bisingo khoroksa Negro hai totong sari, khoroksa Negro Simon, Simon hinwi nong nukha, Bishal Tripura khoroksa tongo ani dol, ani staff, ang eki jagao samung khaio. Simon hinwi nwng nukha na, bwsa kosom khai Jamatia ta bini mung, Simon Jamatia phiba bo jagao name plate o Jamatia suyo, Simon simi suyo. Nwng bono sini sini ano sadi sini kha ba nwng bono ani kok bo sungwi mano, nwng physically amo baksa manna muchung khe ang nono physically bepar ang teisa nono train khai mano kaham khai twi nwng malai kha khe. Kumarson Marak, hello, kaham da tong? Yes, ang kaham da tongo, belai no hambai nono Kumarson, ano live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, paiphlaiya hambai. Hingke Bishal, takhuk Bishal, nwng nini train khaidi, practice khaidi, exercise khaidi, exercise khaidi, do. Hingke aboni twi nwng teibo kok sana muchung khe nwng bwsa kaham khe communications khlai mano, bujikha? Hingke Kumarson Marak saka nwng job de khai? Yes, ang job no khai tongo, nwng le tamo khai tong sakhe Malobi khe boro bai saka, Malobi khe boro, Malobi tabuk kisa tom sanai nokni samung ba kisa khlai tongo ta, hingke maimui rok songwi tongo tabuk, hingke bo maimui songse, songkhe, songkhe ang kisa live video khai gana hinwi kisa phaimani ta bai do. Bai nwng le maimui rok songkha sagradi kisa, ang sabo sida sini kha, ye ang sini mayang tongkha, Smile Debbarma, ang sini tong, please sagradi sabo wngkha. Hai phano ano nwng ani live stream o kwrwng kha, ang belai no khusi ni kok, belai no hambai yapharo nono paiphlaiya hambai. Smile Debbarma nwng sabo, sabo no live video nai di. Okay, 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 tabuk bujikha, thank you, thank you. Belai no hambai, hingke ani live stream phaimani bagwi, kaham kok no khe tabuk ang buji mankha nono, nwng ano samani bagwi, hingke ani kok no accept khai khe nwng ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Smile Debbarma, hwnkhe bahai tong sagra de. Hello da Nokendro, bro ang live khulai mankha. Okay, belai no kaham kok, congratulations, live khulai mankha kaham kok. Nwng khanani simi sai tokdi live video phainani bagwi, but ano kaisa timing ridi, hwnkhe ang nini live video phaiya kwrwi ang nwng baksa wngnai. Hwnkhe Bishal, ang tao phano nini video nai tongkho iko, nini video ang tao phano play khai tongo do, hwnkhe iko tawana di ang nini video no play khai tongo. Hingke ang full support khlainai nono kok kwrwi, amo bwsa kwrwngwi tongdi. Gobindo Rupini saka, hi dara, sari kaham, okay, nono bo sari kaham, takhuk Gobindo, belai no hambai, ani live stream bo amo bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, takhuk Gobindo, buino bahai khe, okay, amo pore khe ang sanai tong mani, tongmani do, da Nokendro, nwng samani ang kisa comment kisa pori gana ko, comment kisa pori gana ko, bro, live khulai mankha, okay, kok ang nini comment no reply khainai da Gobind, da Nokendro. Prince saka, ang bo NCC o first year, okay. Hingke Prince bo NCC o first year no. Hingke abor khe EM dara nini logo video o comments khai tai sabo khai rikha. Okay, belai no hambai. Ang nono well, ang je mansak ano taratari nono ang reply khainai do. Hingke amo saka GB Tiprasa imdar, okay, kok kwrwi. Hingke tani buino bahai khe blue ri, blue rok bahai khe ru abo ang sadi. Okay, dara ang nono sai khana dinai, nwng please kisa khana di. Hingke nwng kaisa belai no kaisa kaham kok sungkha, jephuru nwng live video khai tongo do, jephuru nwng live video khai tongo, ang tabuk nono kaisa blue dinai, ang nono sana bahai bahai khe ri do. Nwng jephuru live video khaio, mone khai di nwng ano blue dina muchungkha, hingke ani bumung jaga nwng click khai di do, nono ang already blue dijak, hingke ang tini GB Tiprasa no ang blue dinai tabuk. Mone khai di nwng ano ani bumungo click khai di, click khaimani pore khe oro ga phainai, joto ni sakang phainai, nini ani bumung phainai, abo khe replace, pin message, report, remove channel, amo rok phainai ta. Hingke aboni bisingo nwng add as moderator phainai, add as moderator phainai, o jaga nwng click khai di, make as moderator phainai, oro click khai di, first jeta phainai, o jaga phainai, can manage blocked word are changing chat mode live in live and also has standard moderators, tamo sikha, capabilities phainai, o jaga click khaikha kheno, je borokno nwng click khaio, bo blue wngwi thangnai dara do. Hingke abo Gobindo Rupini saka hai da sa, okay, belai no hambai sa, kaham no tongo, okay, kaham kok no. Hingke mairok da sakha, Smile Debbarma, mairok da sakha, bukhuk juk smile, smiley sima hinwi tamo hai da na. Hingke nini video ang tabukno watch time complete khai bibio, full watch 7 minutes ni ang full watch khaikha. Hingke songkha a bai tomato tai tok bahan, norok khe tamo songlaikha bai, ang bo chwngbo tabukno kunui no bazar thang phailaio, hingke kisa wak bahan rok twi phailaimani, hingke ang bo ang tongmani jaga rogo wak bahan rok manthok phano ayangni wak bahan rok thokya, hingke ang nogo phaikha hingke jora jora chana muchungo jora jora ang prai somoi chao, hingke aboni bisingo muya bo tubukha, ang muya belai no hamjago, muya chakho, hingke khana o hingke ang obviously muya chakhwi chanai, ang nogo jephuru chini phaimani, aboni chini tamo mui kabang bisik chakha hinwi jodi wak sakha hingke ano bui sungkha hingke muya chakhwi mang kabang chakha hinwi sajaknai. Tamni ang muya belai no chakha, muya chakhwi da buti rok ang amsuk hamjak thaya do, ang chakhwi hingke belai no thokjak ta. Hingke ang borok khe Bishal saka joto North East ni ST rok, joto defense o no 162(7) nango dara. Tai aro baksa saimanya wng tongmano a 162 nango hai. 162, 160 phano wngo do. 5 inch mane ang no sai ba 5 inch mane 160. Okay. Mane, sorry, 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 5 foot, 5 foot mane tamo 160 centimeter do. 162 hwnkhe abo ang saimanya, ang bo tabuk ani height bangwi thangkha, jephuru ang borti wngo, jephuru ang khaio, aphuru 160 tongmani do. Aphuru 160 tongmani, hingke tabuk hingke to ani 163 and above wngwi thangkha, ani height bo age kisa bariwi thangkha. Hingke tabuk bo ST ni bagwi hingke 162 ya, 160 no, ang jetuk saimanmani. Hingke jodi nwng saimankha hingke to ang obviously ang bo saimanya. Hingke ang bo buino borti rok nao, ang tongmani jaga rogo ang buino borti rok thangkha hingke chini ST rok to o jaga phaiya, buini bosongni borok phaio, non tribe rok phaio, ta hingke borok ni khe kabangma no. Okay, hingke ang bo saka ani video bo nai di monai. Okay, wes, yeah, well, bai, ang nini video nainai, ang tabukno play khainai bai. Hingke ang jesa recommend khaina muchungo chini bai Susmita ni video no nai di, jotono bono bini channel thangkhe visit khai di. Hingke bini channel thangkhe visit khaiya, khe bini channel subscribe khai di, kaham vloggers, onek kaham, kaham content khai di, norok jotono support khai di, support khai khe support mannai. Hingke bai ni ang tabuk nuk sinai nini video, bai ni video, 13 minutes ni video ang play khainai. Hingke bai nwng o video buphuru damani, once again, wait, choke kok kwrwi. Nini video ang play khai tongkha bai ko. Omo just nini video, oh, sorry. Mo nini video no, hingke abo ang play khai tongo, mo just Don Bosco School ni bwskang ni video. Hingke jotono ang koina muchungo haino hai, chini bai no bo support khai di, nwng bai no, nwng khoroksa no khoroksa support khai khe nwng bo support manai, buino support rikhe ba nwng bo support manai thangnai do. Hingke abo pore khe chini bongo saka da Gobindo se Gobindo khe da, EM nono bo ani kha bai welcome dara. Okay, belai no hambai nono, da Gobindo, amo khe dara nwng bo para ni wngkha, ang khe Kamalpur ni, hingke Kamalpur sub division ni, ani para hingke Halali bo, Halali Nakasi para hinjago do. Okay, hingke dara, hingke Bishal Tripura saka EM dara, okay, okay, Khumulwng College o Simon hinoi le khanaya ko. College o ya, Khumulwng College ni kok saya ang, NCC ni kok sao, NCC o khoroksa Simon Jamatia posting tongo, jeta ani staff ta, hingke bo tabuk o jaga posting phaijak do, hingke Simon Jamatia hinoi ekdom mane bwsa kisa kosom ta, sana thangkhe tabuk kisa Negro hai, mane Negro ya, mane bwsa kisa kosom ta, ekdom mota tagra wngjak bo do. Hingke amo baksa rogo bo YouTube rogo bo nuk khana norok bono. Hingke bo tongo ani staff, nwng bo baksa malai khe hingke ano ani kok sadi bono kok kwrwi. Buji khera, hingke Simon Jamatia ni staff tongo, tabuk se call, seven like done, da Nogendro saka, okay, belai no hambai, da Nogendro, thank you so much, thank you so much, thank you, thank you, abono khe sakupor hai phano bo, sakupor, okay. Bishal khe EM dara nini kok soi no hai phano ang khe, ang je notification o rumani sai khuna rio ta dara. Okay, kok abo tabuk hoito ba change kana notification rok na. Notification ba change kana ang bo naijagya kho, tisa ang nai nai, tisa ang reminder khlai nai, o height busu na hinoi do. Hingke ang le thumbnail swnamna rwngya aswk mwnai. Acha, acha, kok kwrwi nini thumbnail ba kaham kaham no rwle bai. Tamoni rwngya tongnai ba rwngo kaham khe swnamwi tongo. Hingke kok kwrwi bai teibo try khai di, rwngya hingke tongkhai si wngya ba chwng try khai si rwngnai hai ba na. Ang bo rwngya no salsa, chwng jotono mani bohogo chwng achai phai phuru chwng kebo rwngwi no phaiya hai da. Chwng o ha saka phai chwng rwngo, try khai khe chwng rwngnai, try khai khe chwng kebo rwngya, chesta khai khe chesta ni phol kwtwi wngwi hinwi samani abo kok thikno tongo. Hamjakma Debbarma, hello dara, sanja kaham, belai no hambai nono, nono bo sanja kaham, welcome to my live stream, Hamjakma bukhukjwk belai no hambai, ang bo nono belai no welcome khaio ani live stream o, like done khlaimani bagwi belai no hambai. Please ani channel kwtal wngkhe ba subscribe khai di, subscribe khaina ta pok di, jodi subscribe khai kung khe ba, hingke ang tini poila do nini live o dara, okay, belai no hambai. Hingke ani channel no subscribe khai di, jodi subscribe khai di kung khe ba, tai ani video o thang kono visit khai di, ani last video ya second video thang kono visit khai di, ani bo vlog channel ya education channel, hingke o jaga ang kaham kok no educate khainani bagwi, kaham kok no ang buino bujuknani bagwi chaitogo, hingke norok jotono naijadi, ang jotono koinani muchungo ani live video ni, live video paimani pore full watch khaiya kono kaisa comment khaina bagwi ta pok di. Hamjakma bukhukjwk Hamjakma Debbarma nono bo ang koina muchungo kaisa comment yakar di ani video ni bisingo. Live video ya, live video to khaidi khaidi, but jeta ani video tongo o jaga o nwng kisa comment khai di, taki ang bo nono return khai manani bagwi. Okay, hingke Sahil Sanap, Sahil Sanap, fuck. क्या यार, मैं भी, तुमने भी क्या कमेंट कर दिया और मैंने भी बोल दिया यार, सॉरी, बट ऐसा कमेंट नहीं करना। आप अगर मेरे लाइव स्ट्रीम में रहना नहीं चाहता है तो कोई बात नहीं, आप चला जाइए। अगर रहना चाहता है तो अच्छा से कमेंट करो, क्योंकि यहाँ पर हर इंसान है, कभी कोई स्टूडेंट्स भी है, बच्चा भी है और दीदी भी है, है ना, सिस्टर ब्रदर सभी लोग हैं। और अगर मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अच्छा लगता है मेरे साथ बातचीत करने के लिए तो कोई बात नहीं, अगर नहीं करना चाहते तो तभी भी कोई बात नहीं, आप कमेंट नहीं करना चाहते तो कमेंट मत करो, लेकिन इस प्रकार का बातचीत मुझे भी अच्छा नहीं लगता है सुनने के लिए, ठीक है। ये सिर्फ देखने में अच्छा लगता है, अभी आपने जो लिखा वो बिल्कुल ख़राब है। इसमें आपका साथ बातचीत करेगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा, लेकिन इस प्रकार का वर्ड जो है वो शोभा नहीं देता है हमारा मुख से निकलने के लिए, ठीक है। तो आप सभी पता है यहाँ पर सिस्टर है, बहनें हैं और हमारा कोई स्टूडेंट्स भी है, तो आप इस चीज़ को हमेशा ध्यान दीजिएगा। आपको मैं, भले ही मैं आपको नहीं पहचान सकता हूँ, मैं आपको नहीं पहचानूंगा, आप मुझे नहीं पहचान पाओगे, लेकिन एक इंसानियत होता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंसान और इंसानियत hai da, jodi phano nwng chini borok hingkhe borok, borok tai borok munusu tongo, abono kisa bujidi, ang koina muchungo borok sabo tai borok munusu sabo, okay? Hingkhe borok jotono wngwi mano, but borok munusu wngnani bagwi onek kosto nango, इंसान हर इंसान बन सकता है, लेकिन इंसानियत बनने में वो आप भले आपने, आप हम सभी को पहचानते नहीं होगा या मैं आपको नहीं पहचान पा रहा होगा, पता नहीं आप कौन है। मैं आपको हिंदी से बात करना चाहता हूँ, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से लैंग्वेज, आप आज मेरा साथ इस प्रकार बात किया, आप किसी के पास भी, किसी के साथ भी आप ऐसे ही कमेंट करते होंगे, ऐसे ही बात करता होंगे। तो सबसे पहले आप आपका माँ पिताजी का बारे में आप सोचिएगा, आपका बहन का बारे में आप सोचिएगा, ठीक है? आपका बहन का बारे में आप सोचिएगा, आपका माँ पिताजी का बारे में आप सोचिएगा। तो मैं और ज़्यादा नहीं कहूँगा। Thank you मेरा लाइव स्ट्रीम में आने के लिए, लेकिन इस प्रकार कमेंट मत कीजिएगा, मैं वही आपको कहना चाहता हूँ। सो लास्ट एंडिंग में मैं आपको thank you so much कहना चाहता हूँ मेरा लाइव में आने के लिए, बट इस टाइप का कमेंट तो शोभा नहीं देता, अच्छा नहीं लगता है, मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। Khairikha dara, okay, hamjakma saka khairikha dara, belai no hambai, ang chwla se dara, okay, kok kwrwi, but thank you. Hingke nini o jaga o profile picture to chikon de belai sijak tai bumung hingke le kisa bukhukjwkni hai hingke ba, ang bo ang ma saka to do. So, it's okay, kok kwrwi, hingke Rekha Rani Tripura, nini kwtal subscriber dara ang, tabuk no first nini live, okay, belai no hambai Rekha Rani Tripura, ani live stream o phaimani bagwi, ani ano kwrwngwi tongmani belai no hambai nono. So, ani video thaya konwi full watch khaya konwi kaisa comments khai di, hingke ang bo take nono return rimanani bagwi. Tai o jaga Bai Susmi tongo, Bai Susmita baksa bo norok join khai di, bo baksa kwrwng di, bini live stream o thang, bini video thang comment khai di, bo kaisa vloggers no. Hingke bo kaisa vloggers no, hingke norok jotono pal khai konwi chwng support khai mano khoroksa khoroksa. Oh my God, belai no kaham. Hingke thank you. Hingke aboni bagwi aboni pore teisa Bai Susmi saka, "Au, thik no mwnai, try khwlai khe to wngnai hai da." Yes bai, haino kaham kok no. Hingke try khai khe sabo wngnai na, chwng jotono try bo khaina nango. Hingke GB Tripura saka, "Ani channel kwtal, kwtal khusi dara, video edit khaimani bo hamya kisa sagadi dara." Acha, video edit khaimani bo hamya. Mwnai, video edit khaimani hamya, amhai kunu ya. Hingke nwng edit khaidi, try khaidi edit khainani bagwi. Hingke ang nono sanai, nwng jekono video sanambo, jekono vlog sanambo, ang to education channel, education video sanambo, kha o jaga bo edit khainani bagwi belai no kosto nango. Hingke nwng jodi vlog video sanamkha hingke, vlog video bo amsuk edit khaina nangya. Hingke normally edit khai phano wngo, hai phano chesta khai di, poila edit khainani bagwi KineMaster, sorry, YouCut ni bisingtwi edit khai di. Second edit khai di, nini KineMaster ni bisingtwi, KineMaster o onek kaham editing procedure tongo, ayang twibo nwng edit khai mano, buji khe da? Hingke aboni pore khai try khai di, khlai maya kunu samung kwrwi, chwng jesa samung phano chwng jodi try khai khai, chwng chesta khai khai, kunu samung bo khlai maya, amhai kunu kwrwi, chwng joto samung no khlai mano. Okay, hingke GB Tiprasa, okay, kok kwrwi hamjakma chini saka, ha ha, okay, kok kwrwi tamoni sini dara, Bai Susmi, tamo khe tongsa, okay, Bai Susmi, tamo khe tongsa, hai no tongo, hamjakma mwnai, okay, hingke chini sinimung Tiprasa, yes, dara, belai no hambai nono, paiplai hambai, ani live stream o kwrwngmani bagwi chini sinimung Tiprasa, nini sinimung Tiprasa kok, mane, kokno khnaui no ang belai no khusi wngkha. Hingke, well, ang bo haino chini sinimung Tiprasa no ang belai no khusi nini kokno khnaui. Bai Susmi nini video no ang tabuk play khai tongkho. Iko, nini video ang tabuk play khai full watch khainai, ang pore khe ang back khainai. Hingke chini sinimung Tiprasa nwng bahai tong secretary ani live stream phaimani bagwi belai no hambai nono, belai no paiplai hambai, nwng tomorok samung khai tong, tai nwng borok tongdi comments khai, please secretary chini sinimung Tiprasa. Hingke ang pore khe, dara ani educational channel no kisa promote khlai rwdi. Okay, nini educational channel na. Okay, ang tabuk Bai Susmi ni video paikha hingke ang nini video no play khainai, ang pore khe ang recommend khainai do. Hingke nwng tongdi kisa Bai Susmi ni video tongkho, tai 5 minutes tongkho, tai 5 minutes. Hingke nwng 5 minutes jora tei kisa wait khai di, comments khai tongdi. Tabuk ang Bai Susmi ni video no ang ode mo naya konoi tan khai hingke abo YouTube tei kubuni jaga o recommend rohor jaknai ta. Hingke ang bono support khaio jokhon, ang bo nini video bahai khe ang full watch no khainai. Ani bo education channel no, education video no, well, ang dudri, ang try khainai nini bo do. Hingke Malvi saka, "Hi, hello everyone," Bai Susmi saka, "Chini sinimung join khlai di ano." Okay, Bai Susmi no join khlai di, please. O mairok de sakha Bai Susmi, okay, mairok de sakha Bai Susmi. Abo khe Malvi sis, okay, Malvi sis phaikha tabuk. Sis back. Okay, hello bai sis, hello Susmi sis, abo khe maida sakha Susmi sis, okay, maida sakha ani sungkha. Hingke so please comment khaidi sabo tong ani channel jodi katal kha, please subscribe khaina ta pokdi. Tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Bai Susmi ang nono kaisa kok, kaisa ang sana muchungkha. Nwng please kisa khana di Bai Susmi, nini kaisa video edit nugwi kono ang kaisa nini buphayung, esa nini kaisa buphayung, nini buphayung ang nono sanai do. Sakang bari background to nwng tabuk nini Filmora o nwng video edit khaio. Ang nono sanai Filmora o edit ta khaidi. KineMaster thang video edit khaidi, abo kaham wngnai, ang bo KineMaster no use khaio, ang jeta ani video no nukha na, ang belai no edit khaio. Hingke KineMaster thang no edit khaio. O jaga no joto procedure tongo. Filmora bo hamya wngya, kaham no, belai no kaham. Phiya ba poila o nwng tamo khaina sirma, poila o kaisa background o kaisa photo ridi do. O photo no kolok khe twlang thangdi. Hinkhe kolok khe twlangma pore khe je jaga o nini o jaga tongo Wondershare, Wondershare Filmora hinwi apps ni bumung swijak kwrwi da. O apps ni bumung ni sida o khai nini video no nwng thepe di da. Joto video no o sida khe nwng thepe kha hinkhe aphuru khe nwng save khai di. Hinkhe jephuru nwng kaisa last ending o tamo khainai nini video ni KineMaster o, sorry, YouCut o thangya kwrwi nwng tanwi didi abono. Do abono tanwi didi, abo tanmani pore khe nwng je o tabuk Wondershare Filmora hinwi swijak tongo, logo ta bini apps ni logo tongo. Hinkhe abo delete wngwi thangnai, abo jagani kotorjak wngwi thangnai ta. Hinkhe jodi amhai khaina muchungya khe bo nwng per monthly subscription mananai, per month subscription hwnkhe onek rang khoroknai hai ta, tabuk to monetize wngya kho. Hinkhe abono nwng chaitok di, amhai khlaima hwnkhe belai no kaham wngnai bai. Ang bo amhai kheno khlaio. Hi everyone, hello. Ang khe video se rwi maya wngwi tongkha malo bisi. Acha, video rwi maya jaga bai. Ang bo nini video no nainani bagwi belai no excited wngwi tongkha. O dini nwng swnamani. Hinkhe nwng je nwng o video no hwnkhe ang ani channel o bo ang share khai dinai. Exactly ang ani channel o share khainai. Chini Malobi Vlogs ni channel o bo share khai dinai do. Sorry, kaham da tong, kaham da tong lai bai friends rok. Okay, kaham da tong Tiprasa ji sung tokha. Hinkhe norok jotono saimano ang kisa kok sanai Tiprasa abo, Tiprasa Mithun jeta abo ani channel no, hinkhe abo ani logi sung abo comments khai tongo. Hinkhe abo hinkhe martial art ni ani gaming channel, ani martial art ni channel, hinkhe ang o jaga twi. Hinkhe ang ayang twi martial art ni video, kickboxing ni, kickboxing technique, self defense ni, hinkhe bahai khe chwng techniques khainai, bahai khe chwng buino kick khainai, kicking, punching, self defensing, bahai khe chwng khainai, aborok twi yakono ang video swnamo, phiya ba ang tabuk kisa jora manya ni bagwi khlai maya wngkha, but ang well, ang try khaio, ang je mansak, ang chai tongnai khanani bisingo ang tei kaisa video o jaga bo upload khaina bagwi. Ang koina muchungo norok jotono thangya konwi, o channel thangya konwi subscribe khai di, o wngkha Tiprasa Mithun no. Hinkhe abo ani nini sak baithang ni channel no, hinkhe kickboxing ni, martial art ni, hinkhe self defense ni twi yakono ang oro kok sabo ta. Hinkhe tabuk khe rungya taisa saga di mwnai, ocha kok kore. Tabuk nwng ang nono camera bai no phunuknai bai do. Iko nini o jaga o, o je logo phai tongo bai, o je logo phai tongo do. Abo ang sanai, nwng o jaga o poila tamo kaisa nini background o kaisa photo ridi da. Kaisa background o photo ridi, o photo ni saka o nwng, o photo no nwng jesuk nini video logo, jesuk nini video logo amswk no nwng kolok khai nini wngo aboni duration kolok khai berai di nwng. Buji kha da bai? Hinkhe jephuru khe nwng abo thepai bai kha bole, amo khe nwng nini video no o photo ni saka o, photo ni saka o nini video no thepai di. Hinkhe nini photo khe kolokma khai, mo full hai khe tongnai do nini photo hinkhe. Hinkhe video hinkhe nwng bo tong khai se man, o je kwrwi da omo Filmora, oboni yang twi khe berai di ta nwng, ahai khe konoi, ahai khe berai di. Okay, ahai khe berai konoi joto video edit khaima pore khe nini video no ahai khe diya konoi nwng save khaina di bai. Hinkhe nwng jephuru save khaina o, o save khaimani pore hinkhe, save khaimani pore hinkhe nwng YouCut thangya konoi jesuk nini video tolo, jesuk nini video tolo amsuk khe nwng cropping khaiya konoi save khai ridi. Hinkhe nini omo tai nukjak glak ta bai, omo tai nukjak glak do. Ang bo obviously ang hai kheno video bo ang bo edit khaio ta, hai da. Hinkhe Pradi sakai, hello Pradi, welcome, welcome bai. Onek dini pore tini ang live stream o phaikha. Hinkhe sakari do bahai tong nwng, kaham da tong, Pradi mwnai, nono belai no paiphlai hambai yapharo ani live stream o. Hinkhe nwng baksa malaya borok bai nini video play already wng paikha. Hinkhe tabuk thaijugo ano saka sabojani khoroksa tongkho, chini sinimung. Chini sinimung nwng ani live stream o tor tongkho comment khai di please. Nono ang saka comment khai tongni noi. Nwng tabuk comment khai di hinkhe ang nini video no play khainai, otherwise ang play khaiya wngnai. Nwng tor tongkho please comment khai di. Hinkhe Pradi tamo mwnwi, tamo mwnwi sa, okay, Pradi tamo mwnwi sa, Pradi phaikhe no mwnwi o kok kwrwi. Aswk edit khaimani sai premium painai, yes, abo no thikno tongo, hinkhe tei kaisa kok ang sanai, premium painani bagwi to do, chwng jotono paina muchungo, ang bo paijak no, ang bo premium painajak no, agi to ang bo amhai kheno edit khaio. Kintu tabuk je borok ni channel monetize wngya kho khe, paiya bo kuno phaida kwrwi khe bwle na, hinkhe tabuk painai oro kisa osor se khe, hinkhe pai bo painai, paiya wngya premium nai pai di, hinkhe abo per month tongo, 3 months tongo, 6 month tongo, ya 1 years ni bo tongo. Hinkhe ang to KineMaster o to ang najak no, premium najak, ang KineMaster o video edit khaio. Hinkhe YouCut o hinkhe video edit mane premium nana nangya. Hinkhe guys, abo pore khe Bishal Tipra dara nwng tamo job khai tong? Okay, ang tamo job khai tong, nwng baksa ang amswk kok sawi tongo. Hinkhe oboni twi yakono kok sawi tongo, nwng saimanliya da. Hinkhe nwng kisa saimana tongmani ta ang tamo job khai tong. But ang tabuk tei saliya ani live stream ni bising twi do. Ang tabuk tei saliya tamo khe live stream ni bising twi, social media ni bising twi joto information no rikha khe abo belai no chaya wngo, hinkhe abo nwng Nwng jephuru job khaio, nwng jephuru job mano, aphuru nwng bo bujinai o kokno, bujikha da? Hingke nwng abono ta joli di, mwnai Bisal, nwng abo mind ta khlai di do. Hingke bai hingke tamo saka aswk edit khamai. Acha, number khe Pradi mwnai tamo mwnwi, ako tamo mwnwi tamo premium nakha, naha khe, tamo saka premium naha khe chao na. Yes, bai, premium naha khe chao no. Abo khe mane o je logo tei phaiya wngnai ta. Hingke company ni je logo tanai bini apps ni abo tei phaiya wngnai. Phiya ba tabuk ani mote khe tabuk channel monetize wngya hwnkhe ba ta nagadi kho jeta ang samani abo hai kheno khaidi. Amo hai kheno chwng aro ma khai mano hai diba na. Hingke premium nana nangya kho tabuk phano ta nagadi kho jephuru nwng nini monetize wngkha channel, aboni through se income khainani suru wngkha hwnkhe nwng aphuru nadi ta, aphuru nakhe belai no kaham wngnai. Hingke are wah, Roman Reigns, Roman T-shirt, sabo ano da, yes. Belai no hambai, thank you Pradi bai. Hingke Pradi mwnai sagra de, okay, sagra de, Pradi saka premium nakhe aswk cut out khainani procedure kwrwi bai. Yes, abo to kwrwi no, but cut out khaina nangnai no, but sudu tamo sanai o last ending o jeta khlaimani kwrwi da, you cut thang kwrwi teisa cut khaina nango ta, but amo simi se khaina nangglak, kisa sohoj wngnai ta amo se. Hai da rang nang ble Pradi mwnai. Yes, rang to nangnai bai. Hingke ani mote khe ang samani abono nakha bo kaham. Hingke tabuk kisa monetize wngsiya kuk channel ba, hingke naiya tongphano sanai ang je recommend khaimani ta. Hingke jodi nakha hingke bo well kaham pokno, kaham khe no nini subida wngnai video khaitani, hai da edit khaitani. Aswk nangya ble bai, only 300 ba 400 rok se per month. Okay, per month 300, 400 per month nang hai ba khe abo to big amount se onek kotor hai da. Hingke kokori bai, bai thani rang puisa tongkhe nai mano, jani thani tongo hingke bo nai mano hai da. So guys, please comment khaikhe sabo sabo tong, chini sinimung nwng ani live o to tongkho, nwng tongkha khe ba ano comment khaidi, nwng kwrwi hwnkhe ang nini video no ang bahai khe recommends khainai, ang bahai khe nwng baksa wngnai. Okay, hingke chini Lazy, Lazy nwng to tongkho ani live stream o, please kisa comment khaidi, nwng tongkha khe ba ano sadi ang nini vlog o bo ang hapnai, nini channel o bo ang visit khainai. Lazy Tono Vlogs. Te guys, please comment khaidi sabo tong ani live stream o ang masa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers no takhuk tei bukhuk jani belai no hambai. Ani channel jodi katal hingkha please subscribe khaidi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi. Jehetu ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification sogainani bagwi tai ani video no jodi katal hingkha ba subscribe khai, like khaidi, like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi. Top right corner three dot tongo, oro click khaidi, then o jaga like ni options manwi thanai, like wngwi thanai. To all viewers song, hingke Edwin Debbarma. Hi, hello Edwin Debbarma, welcome to my live streams. Bahai tong sagradi ano live stream phaimani bagwi belai no hambai Edwin, kaham rok tong, tamo rok khai tong, AK Debbarma, nini para sagadi kisa please. Okay, ani para hingke Komolpur o, nini para bo jaga sagadi da AK. Hingke belai no hambai, tabuksa jora twi nwng ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi. Ani para hingke Komolpur o ang onek bar sawi paikha, tin char bar sawi paikha, but nwng le hoito ba nwng ani jagani out wng thangkha na, abo nwng khanaya na. Hingke tabuk ang nono saka, hingke amo pore khe aswk nai, hingke tamo saka, hai duba aswk doba taibo phunuk bla, ta phula ani oro ba. Hingke bai abo premium ni upore wngnai ta, ning 6 month ni wngnai ya, 1 years ni wngnai ya, 3 months ni wngnai, amo hai rok dang saimanya. Hingke hai khe Filmora Go nadi bai Sumita. Okay, chini Pradi samani bini idea bo thik no tongo je hamjakmani abo wngnani. Hingke tabuk bo kaisa recommend khaikha, abo bo kaham kok no. Okay, nini para sagadi kisa please. Ani saka nono ang Komolpur Halali hinwi saka nono ang, nini para bo jaga AK Debbarma please sagadi, comment khai konoi, Bishal Tripura ihi Jolia. Okay, okay, I do know dara, I do know dara ang saimaya bla. Okay, it's okay, no problems. Hingke tabuk to ang nono tabuk social media ni bisingtwi ang amsuk saglak. Nwng Simon bai baksa malaikha hingke jehetu nwng NCC khaio. Jehetu nwng NCC khaio hingke nwng Simon Jamatia bai baksa malainai. Bo o jaga o no samung khai tongo, nwng bo ang baksa no samung khaio, ani staff no tabuk nwng buji sidi ang tamo khai. Hingke nwng jephuru bono malaio, hingke nwng bo baksa kok sungdi bo Tripura NCC o no, Tripura NCC o no bini posting tabuk bujikha na Simon ni. Okay, hingke Filmora Go khai chao hai da. Yes, abo chao bai. Hingke Tanisha Garo, hello Tanisha Garo, roaster bro, Tanisha Garo, welcome to my live stream. आप कैसा है? और मेरा live stream पर आने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, स्वागत करता हूँ मेरा तरफ से। Thank you so much. Please अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए, ताकि मैं भी आपको रिटर्न कर सकूँ। और लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए। लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए। तनिषा गारो जी, आप कैसे हैं और कहाँ से, आप कहाँ से रहने वाला है, प्लीज कमेंट कीजिए। Pradi saka laptop ba PC tongkha hinkhe edit khaina bagwi aswk rang rok rina nangya edit khaina bagwi. Well, ang to khaio, hwnkhe rang to dina nangya, ang thani to, ang to omo baino khaio, hwnkhe ba, hwnkhe bai thani bo laptop to tongnai nok rogo bo, hwnkhe laptop baino bai khlai mano, hwnkhe ang teibo kaham kheno teibo comfortable, kintu ang bisi, ang ani laptop twi ang bisi edit khaiya do, tamoni bagwi sai de man, hwnkhe laptop twi edit khaina thang khe khaio, ang teibo khaio ang, hwnkhe ang khe tamo table o achukya konwi edit khaina nango ta. Hwnkhe tabuk mone khe mobile twi ang edit khaiya khe tamo khe, rogo twi edit khaikha, bus twi edit khaikha hai da na. Hwnkhe thunung muchungkha thulangkha, hwnkhe belai no selemung bo phai belai na omo bagwi. So guys, please comment khaidi joto viewers song. Tai tini chwng tinini o video ni bisingtwi khe chwng kaham kok salaina bagwi chai tongma phiba tak phano norokni comments khaidi, kaham kaham comments, kaham kok no tuya konwi, tamoni male je ani norokni comments no je borok nainai borok bo khusi wngnai borok bo kaham swrwngmung mannani bagwi. Hwnkhe abo bising phaikha, oh, I am good, oh, I am good, I am good, my Bengaluru. I am good, my, acha, oh, it's okay, you from Bengaluru, okay. आप क्या कर रहा है अभी, what are you doing right now? Tenisha, Tenisha Garo, so please बताइए, do, do, dara, okay, kok kwrwi, Bishal daga, do, do, dara, okay, belai no hambai, hwnkhe Bishal nwng actually nwng ang boroni si samani, nwng Khumulwng ni deni samani ano, Bishal Tripura. Nwng Khumulwng ni deni samani ano, hwnkhe, hello dara, Lana saka, hello dara, hor kaham, mairok de chakha, hi ang mai chaya kho, hwnkhe nini bachwi mai mui songwi tongo, tini saimanya tongmui rok, tongmui to, ya mui to songkha, ang saimano tongmui songkha, but mai okhwi tongkha, ang tabuk mosong tongkha khe live stream ni se okhor thanani bagwi, mai chanani bagwi thana, amo mai bo okhwi tongkha hwnkhe ba, hwnkhe mui bo kisa motom phai tongkha, mai songmani, nini bachwi belai no mui kothok khe mai mui songwi mano. Okay, hwnkhe bai saka background music bai khe ro. Okay, background music bai jeswk nwng mansak try khaidi background music no riyani bagwi. Hwnkhe rikha hwnkhe bo nainai di YouTube o thangna konwi, tamo swijak nini omo copyright free ba free copyright amarok swijak tongnai o jagani video rokno nwng nadi do bai. Iya khe copyright phainai, background music dikha kheno copyright phaisok painai. Hwnkhe copyright rok phaikha hwnkhe belai no awas phainai ani ayango belai no kotor khainai. Okay, hwnkhe abo ta bai, hwnkhe abo rina hwnkhe nwng mone khe nwng jephuru video edit khaio, aphuru nwng o jaga o kaisa video ni options manai ta, nwng KineMaster twi khe ta ang nono kaham khe bujogo mankha mo, Filmora twi ta ang amswk video edit khaiya, tai aboni bepar ang sai machukya ta kaham khe. Okay, hwnkhe muya bai mangso de song, ihi muya bai mangso no tini ekdom exactly kok saka nwng muya bai mangso no songo. Hwnkhe abo nono thaichungo Malobi Vlogs live video phaiphuru nono saya da chwng mangso paina thango eba muya paina thango hinoi. Hwnkhe aphuru no pai twi phaikha hwnkhe chalaikha ta. Okay, tabuk chalainai ta mai bo khwi kang bo. Background music ta ridi bai screen ni hisab twi. Kisa tuning ridi ta. Yes, abo kaham kok no screen ni mutabik ni pura pura mane poila ni simi paithak jora twi nwng screen music riwi tongkha khe abo belai no mane tom sanai tabuk ham wng thang ta, tabuk tom sanai jono. Mane je nainai muchungnai rok bo, nainai rok bo aswk interest kwrwi thang ta. But teisa kok sao bai background music jephuru rw ta ekdom low volume khaidi do bai, low volume khaidi. Onek mane bui khnathok jana jat. Hai da. Hwnkhe belai no thoknai kha bachwi, bachwi mai mui songmani thoknai kha dara. Okay, thoknai, abo tam thokya tonwi ba. Nini bachwi belai no mui songo, nini bachwi mui songkha khe nwng yak salagwi ma tongnai amswk thogo. Hwnkhe exactly tabuk swkang khe abo ani bihik hwnwi ang je sawi khnani de ma hai, ama hai kok ya. Hwnkhe abo kubui kok no je samani kok ta do. I thik no ang bo hai no wansugo music rwya hwnkhe no chao hinwi. Music rwya hwnkhe no chao bai. Hwnkhe jeswk mansak kom music ridi ta. Hwnkhe hai se mane low no khulai rio ang. Okay. Low no khulai rio kaham no. Hwnkhe guys, please comment khaidi joto viewers no, joto no hambai aphuru ani live stream amo se kwrwngwi tongmani bagwi. Please ani video no jate kha hwnkhe ba like khaidi. Like khaina bagwi, like khai, wngo, jodi like khai, wngkha ba like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni options mannai, like khaidi. Hwnkhe joto viewers no ang koinani muchungo, jodi kwtal hwnkhe ba subscribe khaidi ani o channel no. Hwnkhe subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina ta pokdi je tani bo notification channel ang tei video upload khaima loge loge nong thani no notification sokphainani bagwi. Okay, hwnkhe bai songsa low khlai rio ang. Okay, hwnkhe mai chasidi ako. Okay, chanai bai tei kisa pore, hwnkhe at least 1 hour jora tei ang tongna kho. Hwnkhe tabuk chwrai rok bo tong kho bwle na, borok bo mai chaya kho, hwnkhe borok kisa study khlai tong kho tak phano. Hwnkhe borok jodi ang chakha hwnkhe ba tom hai wngnai ta borok ni bwskango hai da. Hwnkhe borok hai tei room o poriwi tongo hwnkhe ba. Chanai bai ang bo kisani pore Malobi Vlogs paikha, hi, hello, tamo mui songkha, Mrs, okay, tamo mui songkha, Bishal Tripura already subscribe dara, okay, belai no hambai, nwng subscribe khaidi, tai abo loge ano kaisa comment yakardi, comment ridi, hwnkhe Hwnkhe comment khaikhe ang nono return khai manani bagwi do. Hwnkhe ang ani video no kaisa full watch khaidi, bahai ma tongjakha ani video, jeta ang video, education video sanammani. Bujikha abono sari. O do akon, okay, belai no hambai Noresh Debbarma, hello, takhuk Noresh, belai no hambai ani live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, bahai tong, sakhe kaham rok tong, hwnkhe nwng borok tongwi comments khai tong, please, Jiten Debbarma, hello, da Jiten, hi dara, ang subscribe khai dara to, okay, belai no hambai, please, ang nono koina muchungo ani video no full watch khaidi, full watch khainwi tai kaisa comments khai ridi, taki ang saimanani nwng borok tongwi video, mane, nwng bahai ma tongjakha ani video no naiya kunui, ang je video sanamani, kaham khe da banokha, chara chajakha, ba chajakya ba kunu jaga mistake da tong ya mistake kwrwi. Abo norokni bukhuktwi ang mankha khe se, viewers ni bukhuktwi ang mankha khe se kaham hamya ang bujinai. So guys, please comment khaidi sabo tong, belai no hambai te all of you guys. Thank you so much, mere live stream ani kre Jiten Debbarma, da joto bayap sono. Okay, thank you so much, thank you, thank you so much for coming. Oppo Debbarma, sari kaham dara bahai tong aswk din ni pore live. Yes, sari kaham nono bo ang kisa jora mai ni bagwi kisa jora kesep ni bagwi ang live video o phaijak tai kaisa content bo banojakya, aboni bagwi ang onek din ni pore, but nwng ani amo bwsa kwrwngwi tongmani bagwi ani live stream phaimani bagwi takhuk Oppo belai no hambai, nini para borok ano sakradi nwng borok tongwi tabuk comments khai, takhuk Oppo ani kaisa buphayung tongo Oppo Debbarma hinwi nwng bo rang khe ang sai manliya, please kisa comments khai di, hwnkhe Jiten Debbarma naithok, okay, belai no hambai. Naithok hinwi samani bagwi takhuk Jiten, nwng borok tongwi comments khai tong, please sakradi. Noresh Debbarma, hello friend, hi, hello, hello friends, hambai yaphuru ani live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Jodi ani o video no like khai tongba like khai di, like khainai options maya hwnkhe ma saka o three dot tongo, right top corner o three dot tongo, o jaga click khai di. Dot, dot, dot click khaidi, then o jaga like ni options manai, like wngwi thanai. Tai jotono viewers no ang koinani muchungo, ani channel jodi kwtal hwnkha, please subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Ani voice clear da phai nala? Ani voice clear da phai, please kisa comments khai di. Prati Debbarma 1000, oh my God, thank you so much, Prati, 1000. I can't believe, yaar, belai no hambai. Ano 1000 rimani bagwi Prati Munai nono belai no hambai, ang pephlai hambai nono. Hingke thank you so much. Tabo ang nono bahai khe thanks hinwi sanai ang japse manliya. Hingke thank you, thank you so much Prati. Ang pore khe Neeraj Debbarma, hi bro, ang Jiten Debbarma takhuk jini saka 12 like done. 12 like, thank you so much, thank you so, Oppo saka ang ba agi rogo phano nini live nai bole dara, pa sini liya hai de dara, sini ya no ko ya sino munai sino do. Sini ya kok ya, mane, Oppo ba confuse tongo, ang sungmani khe, mane, ani buphai bo kaisa Oppo phaio ta, hingke bo dang khanai recharge sungmani do. Hingke ang nono sini, obviously ang tom sini, tamo nwng agi rok bo ani live video phaio, ani ang basa kok sao. Hingke teibo Oppo rok bo tongo, kwbangma no, hingke borok bo phaio, hingke kisa confuse wngo ta do. Hingke ta jole di munai Oppo, please nono ang koinai muchungo, ano excuse khai di, mana khai, wngo khai di. Wow, Pradi munai, okay. Hingke bai kisa Pradi ni bagwi kisa joto tham rigari kisa, bo ano 1000 rupees rimani bagwi ang belai no hambai, joto kaisa. Hingke kaisa, please, kaisa jotono chini Pradi ni bagwi kaisa thanks hingke kaisa thumbs rigadi. Hingke ani torof se belai no hambai yapharo. Hingke, so ang no dara, so ang no dara, okay, okay, kok kwrwi. Hingke, o cha cha kok kwrwi. Hingke belai no hambai. Hingke Malwi Vlog saka, congratulations da naithok, okay, da mi naithok. Congratulations da mi naithok tong mane buji mane da mi naithok. Abo, o je khananai bo buji maliya na abo. Bo nwng boro da hingkana buji maliya na ta. Okay, hingke amo pore khe, Niresh Debbarma good. Okay, thank you so much. Takhuk Niresh belai no hambai. Ani live stream bo ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. So, thank you, thank you, thank you so much. So, all of you guys, please no bo kisa comment khaijadi. Joto viewers song, amo bwsa kwrwngwi tongmani bagwi norok sab sab tong ani channel o kwtal wngkha, please subscribe khaidi, subscribe khaima tapok di, like rwkha. Thank you so much bai norok jotono no like rwmani bagwi. Hingke Malwi saka Pradi Boldi, Pradi tai Boldi good, okay, Pradi tai Boldi good. Apu Debbarma dara ani channel promotions khai rigadi. Okay, well, ang wait khaidi, ang nini channel o ang visit khainai ekbar. Okay, okay, ang nini channel o kaisa visit khainai. Okay, ang kaisa PC. Ang nini channel o kaisa khainai do. Ta khai ang nai. Ang visit khainai nini channel o tabuk thangai konoi. Buji khe da? Hingke, thank you so much, ani live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers takhuk tai bukhuk songno. Hwnkhe nini channel ang hapnai tabuk, well, kisa wait khlai khe di, hwnkhe kisa wait khlai khe di, tongra di. Wait, kisa wait khlai khe di, please, ang hapnai nini channel o. Ani kaisa screen record, screen ni ang kisa naithok tongo, kisa maya tongkha. Ang hapnai, bini ang pore khe saka, "Hi, hello guys, I am B Roy Chowdhury. What is your channel about?" Ani channel ni abo khe education channel, ang sabo nung, आप कहाँ से बोल, আপনি, Musa Chowdhury si bole. Hi, thank you so much আমার লাইভ স্ট্রিমে আসার জন্য। अच्छा, एजुकेशन चैनल, ये एजुकेशन चैनल का है, तो आप इस बारे में कुछ कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much. Bibika, Bibika Rigunai. Okay, hello Munai, hello bai Bibika, welcome nono ani live stream amo se kurungmani bagwi. Thank you so much bai, bahai tong sakra de, ani live stream kurungmani bagwi belai no hambai nono, pai play hambai yapharo, kaisa like khai rigidi tei ani channel katal hinkhe ba please subscribe khai de. Bai Bibika Rigunai, belai no hambai nono. Tai nwng boroni tongtwi comment khai tong, bai sakra di kisa ano, hwnkhe Malbi chini dami, chini dami bo jotono no chanao, amo ni bagwi bono jotono chama, chana bai. Ba tom basa sakamo, sabse mane ang ba, balai bro, ka dodara hinkhe bai mai rok songkha, chagana do, okay, okay, Bishal, chagadi mai kok kurai nwng mai chadi, hwnkhe mai chanani jora wngkha, mai rok khe kana hai tana, time to tabuk 9, ekdom 8ta, sorry, 9ta baje nai tongo, just te 1 minutes tongkho, hinkhe opor saka, okay dara, please support nango, nango hinkhe, okay, ang nono opor sana, nono ang sana muchungo, chini tabuk jaga Malobi Vlogs tongo, Malobi Vlogs ni jaga o nwng hapdi, habai akhe nwng bini channel no subscribe khai di, bini video no full watch khai kheno subscribe khai di kaisa. Comment khaidi do. Oro tongo Malobi Vlogs tongo. Malobi Vlogs tongo. Wngkha ang pore khe chini Bai Susmi tongo. Bai Susmita tongo, Malobi Vlogs tongo. Borok kunui channel thang kheno visit khaidi. Tai video no full watch khai kheno comments khaidi. Bo nono return khainai, nini video bo full watch khai kheno support khainai do. Nwng bo bono video full watch khaimani pore no support khaidi, buji khe da? Viewers, thank you so much. Ang basa kurugwi tongmani bagwi, Bibika Rigunai saka, bai Bibika saka like done. Okay, bai belai no hambai like done khlaimani bagwi. Thank you so much. Belai no pai play hambai. Bai mai rok saka saka blow rudi dara. Yes, ang no blow rinai tabuk no. Angkhe wait khaidi, wait few minutes. Well done, blow done. Ang no blow ripai kha. Angkhe ani bo kisa phayang tongkha, tamo jani asole oi tongkha sa manliya. Angkhe guys, please joto all viewers song, please comment khaidi, sabo Rigunai saka, "Oi munai, ano bo support khaidi munai, please." Okay, support khainai. Angkhe bai norok ang sana muchungo, chini Malobi Vlogs tongo, bai Susmita tongo, angkhe tai jotono no nwng kaisa khe thangna khonoi full watch khaidi, ang nini video play khainai bai ang kisa jora naisingkha ko. Ang joto ni video no ekbar ekbar play khainai do. Ani laptop o ang kisa manwi kaisa naithok tongkha tabuk. Hwnkhe aboni bagwi ang play khaimaya wng tongkha bai. Kisa minutes ano wait khaidi ang, tamo mane ang o jaga play khainai kaisa problems nai tongkha. Net kisa slow ni bagwi. Hwnkhe blow ridi dara ang nono blow rikha, opo mwnai, please nono ang blow rikha. Okay. Kisa wait khlai khe di, ang try khai tongo. Well, thank you guys. Please kisa wait khlai khe di, ang kisa ani PC o ang kisa naima tongkha, kaisa bai song ano sao, hwnkhe ba boni. Kisa wait khaidi, ang jotono koina muchungo. Okay, guys, thank you. Belai no jotono no pai play hambai, kisa wait khaidi, please. Paikha, kisa paikha, guys, sabo tong, please kisa comment khaidi, opposite ka blue, blue rikha. Hingke tei baki rok no bo ang koina muchungo. So, thank you guys. Joto viewers no oi monai ano bo support khaidi. Okay, support khainai bai joto no. Just a minute kisa, kisa jora ano kisa rigeredi ang, kisa jora ano rigeredi bai. Kisa jora ano rigeredi ang joto no koina muchung tongkha. Okay. Wait, set. Okay, paikha, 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 paikha do. Okay. Well, Bai Bibika ni channel o ang tabuk hapsinai. Okay, thank you guys, thank you so much. Jamo se kurungwi tongnai Bai Bibika nwng toro tongkho. Okay, ano jora rimani bagwi jotto ani takhuk tai bukhuk songno belai no hambai, jotto viewers songno. Okay, tabuk Bai Susmi, Bai Bibika Rignai. Okay, Bai, emo nini channel da. Bai nwng please tongkha kisa comment khai di. Yes, this is your channel. Emo iko 1.38K subscriber. Bai, amo ani support ID bai ang nini channel no ang subscribe khai dinai. Tai ang tabuk full watch bo khlainai do. Tai bell icon bo ang click khainai. Sorry, sorry, sorry. Ang yang kok simi sai tongo. Nini ang phus phunuk jagya bai. Emo nini channel iko. Hinkhe, sorry, kisa nakar di, ani kisa mistake wngwi thaka. Hinkhe emo nini channel, chini bai ni mo 9 minutes ni video no ang play khainai. Bai, eko mo nini channel. Okay, bai, hinkhe ang full watch khainai nini video no, hinkhe nwng bo thangna kanai chini Bai Susmita song thangna support khai di. So guys, please comment khai di, sab song phaikha ani live stream o, ang basa kwrwngwi tongnai joto viewers, takhuk tai bukhuk songno. Kisa kolomwi tongkha hwnkhe ba. Guys, sab sab tong joto viewers song, joto viewers, belai no hambai ang basa kwrwngwi tongmani ani live stream o joto takhuk tai bukhuk songno. Hwnkhe all guys, please comment khaidi sab sab tong. Norokni comments ma khe norokni comments mutabik kok ma sakhe ang belai no khusi wngo joto viewers song. Sab sab tong please 14 viewers wng tongo but comments khe tang phano bo dos wng tongo comments phaiya. Okay, comment phaijak belai ang se nukya. Well, toni ko comment nukya wngkha ang all comments. Tabuk si phaio, nukha da comment nukya aswk somoi. Okay, hwnkhe ang kisa comments ong sinai, comment ma pori sinai. Sab sab phai kya, okay, ang unsubscribe kar do, please. Okay, toni ko do. Sab sab ni thai par thai ang nus nukya belai. Like done by, tamane by Bibika, oi mon aka pulai ja bai, hi Bibika sis, ano join khai, okay, join khai di, ano botara, yes, ang nini video play khainai, takhuk Jiten, ang nini video play khainai do, hingke norok joto o jaga o khoroksa no khoroksa support khailai di, Malvi Vlogs by Bibika, hingke Susmita Vlogs, hingke ang bisingo, hingke tai Bishal Tiprasa, joto no pal baksa khai vlog wngkha support khailai di, jang jani channel o habai konoi, video naya konoi, subscribe khaidi tai kaisa comment ja khaidi, taki bo nono support khaimani nai buji khna. Hingke tabuk bai Bobita ni wngkha bai wngkha tamani bai Bibika ni video paikha hingke ang bini video paikha hingke ang nini video no ang play khainai buji khna. Hingke Malvi Vlogs hingke Pradip body good bro thangkha boro thangkha. Iye Malvi khainai, okay, jini saka ang unsubscribe kedi dara do, please, okay, khainai, subscribe khainai, Malvi sabo sabo join khainai, full watching khai khaidi, okay, opo saka dara ano, dara ano si khai kadi, yes, yes, ang thai ano samani box tong subo, do bai ni video chokra ang play khai kha, ba bini video na play khai sinai, ang pore nini ang, nini bai ni video ni pore, Oppo ni video ang play khainai, ang pore khai Jiten ni video no ang play khainai do, ang Bibika bai request kha hambai mwnai, okay, bai belai no hambai, nirbo bai play hambai, ani ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, hwnkhe chini bai ni tongmani pin comment ang ready gana kho bai ni uno replace pin comments. Bai nini channel no nini channel ni bumung no ang pin comment ready kha. So guys, please comment khai di kisa dakti dakti norokni joto viewers song bahai tong belai. Hwnkhe kaham no, tini kaham kuno tong please comment khai di. Hwnkhe okko dara, okay, okay, kok kwrwi belai no hambai nono. Hwnkhe bai hambai, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Joto viewers song please comment khaidi sab tong. Hwnkhe ani nok jotono saimano ani channel bisingtwi ang sob somoi education video, education channel sanambo, hwnkhe ang tini hwnkhe kuno content tubujagya, ang salsa ang content ya topic tubujagya ang phainai, tei kaham kok, kaham comment salainai ani live video bisingtwi bai. Nini rignai ba nwng rignai tabuna, nini rignai rok belai naithok naithok, nwng rignai rok thik khe tongmani ang nini video tabuna play khai tongkho bai eko nini. Hwnkhe please kebo bai ni rignai painani muchung kha khe o rignai no bai baksa kwrwngwi mano. Norok jodi bai baksa rignai painani muchung kha khe joto viewers song, bini bo baksa kwrwngwi mano bini channel ni bisingtwi khai hai da. Hwnkhe kwrwng kha khe norok jotono kaham hamya sai mannai kisa. Phiya bai kisa discount ridi jotono nwng jodi rignai phalka hwnkhe ba je painai rokno kisa discount ridi da buji kha bai. Hwnkhe borok ba thangnai da chini borok se paina thangnai buini borok to paiglak. Hwnkhe rignai se kabangma no nugwi tongo ang nini o, nini ngono, Tamo sanai nwng tabuk je ringnai twi tongmani. Hingke please kisa comment khaidi sab sabo tong ani all viewers, takhuk tai bukhuk song. Paiphlaiya hambai yapharo norok jotto ani, ang bwswk kwrwngwi tongnai ani live stream ni bisingtwi, jotto viewers songno. So guys, thank you so much. Comment khaidi sabo tong i rinai munai. Okay, belai no hambai. Bai nini oro chalani kamchwlwi bo tongna hema thago. Kok kwrwi nwng baksa communication ma khainai bai nwng borok nwng bo jagani sakha da kisa ano. Ang bo taki nwng baksa communication khaimanani bagwi bai please. Chini takhuk Nokendro vlog bo live video phaijak tabuk. Hingke bini video bo ang thangnai. Hingke Nokendro live video sa habinai. Hingke guys, bai nwng boroni toni comment khai tong bai nini para borok nwng kisa sakha de jodi phano problem hingke no ta sadi bai jodi nini osubida tongkha khe ta do. Hingke osubida kwrwi khe nwng sawi mano ano. Bai, please ang request khaio tak. Hingke jodi nwng Agartala rogo tongo hingke ba kaham kaham manai teibo thaki ang nini dukano thanganai bai nini nogo thanganai rignai rok naiwi tubui nai mannani bagwi. So guys, thank you so much ani jotto viewers takhuk tai ang Khumulwngni okay bai belai no hambai. Khumulwngo ang thango bai Khumulwng bo jaga o sakha de. Khumulwngo chini office tongo. Hingke ang swkangbo duibar thango phaikha, duibar, duibar no, duibar no, mane Khumulwng gana o no ta ekbar ta ang Khumulwngo no thangkha tei ekbar hingke to. Hingke Khumulwng gana o no. Hingke o jaga chini office tongo, ang office, chini office ni samung ni bagwi thango ta. Hingke katal office chini o jaga o. Hingke norok jotono sama saimanna, Tiprasa Sengkrak Motha hinwi kaisa NGO tongo, o NGO ni office ang o jaga thango. Hingke belai no kaham kok bai Khumulwng, Dukmali bazar ni biyang side o sakha di please kisa. Hingke Bibika sis done, okay done hinwi sakha. Hingke kok kwrwi bai chwngbo salsa wng phaikhe, video o phaikha hingke, noni Khumulwngo phaikha hingke chwngbo habwi rignai rok nai phai mano hai da. Hingke, welcome, hello, one two one, hello. 15 like done. Thank you so much. Welcome, my dear brothers. BM Debbarma belai no paiphlaiya hambai nono ani live stream o amajak kwrwngwi tongmani bagwi. So please kisa comments khaikhe de tai, Pradini bagwi kaisa thanks, special thanks hinwi nwng sakha de. Pradi ano 1000 rupees nukha nwng jotono 1000 rupees ano chini Pradi ano rang rohorkha hingke ani live stream bisingtwi bo jephuru ani live o phaio aphuru no bo khali yak thangkhe tini bo amai kheno bo paikha. Thank you so much joto viewers no. Hingke o bai Bibika saka, bai Bibika saka o hinoi. Hingke tini saka aro saka o I am home nursing, I am home nursing hospital Bangalore, Kanpur. Kanpur से night duty में। Okay, Kanpur में, मैं भी कानपुर में रहता हूँ। अभी मैं फिर से जाऊँगा कानपुर में। आप कानपुर कौन सा जगह पर है बताइए। Okay, Bangalore, Bangalore तो आप कानपुर मतलब उत्तर प्रदेश का कानपुर में है क्या ना, बेंगलुरु का कानपुर में? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। आप हॉस्पिटल का, बेंगलोर बोल रहा था, बेंगलोर कानपुर से नाइट ड्यूटी में। अच्छा, बेंगलोर कानपुर भी बोल रहा था, बोल रहे हैं आपने, फिर कानपुर भी बोल रहे हैं, मैं समझ नहीं, बेंगलोर में या कानपुर में? अगर कानपुर में है तो मैं भी कानपुर में रहता हूँ और मैं कानपुर में, मैं उधर ही जॉब करता हूँ। अभी मैं घर पे हूँ, छुट्टी पर आया हूँ मैं और 1.5 मंथ का बाद या 2 मंथ्स के बाद मैं फिर से जाऊँगा कानपुर में। Okay, hingke amo pore kaisa chini Robi saka, hello Robi, phai kaham ani live stream o. Welcome Robi, takhuk Robi, belai no hambai, EM, EM ha phai di mwnai. Okay, ha phainai bai phiya ba address saimaya, sinimung saimaya, communication kwrwi bai kaham bai na. Hingke kok kwrwi bai tabuk live video ni bisingtwi nwng bo nini address bo ano ri manglak, tani bo kaisa abo security reason bo tongo bwle bai na. Hingke nwng ano ta ridi, jodi phano nini Facebook rok tongkha khe Facebook ID ni bisingtwi nwng chwng baksa communication khaimano, ani Facebook tongo, ani Facebook ni bisingtwi communication khaimano, personal word, messenger ni bisingtwi ta. Hingke tabuk pura address nwng oro sawi rikha khe abo kisa tom hai ma tongjago ta ang bo, ang khoroksa bukhukjwkni address no sanmani namani ba nwng bo nwng to ano buphai hinwi rinai kintu hamya chongnai borok hamya phano chongmano ba, mane jesa phano chongwi mano ta na haya ta, but joto borok ya. Hingke BM saka, BM sabo hor nono mung kisa sagra di, kok tang swigra na bini bagwi. Okay, kok kwrwi. Hingke ang nono sai khna dinai Pradi, Pradi hinwi swi di bini mung Pradi, PRADY, Pradi. Okay. Pradu da? Pradi si, Pradi. Pradi de pura PRADY. Tei building ta sudi EM thik saka mwnai. Yes, bai belai no hambai nono. Hamjakmani bagwi, chajakmani bagwi. Jiten saka di, like done. Thank you. BM saka. Okay, thank you so much. And like video phaimani bagwi. Guys, please comment khai di. Bai nini video takhuna play khai tongkha ang. Hingke ning rignai rok tuya konai kabangma rignai dang khabo, kamchwlwi rok singkha ang mote hingke. Ang ai bo khel khaijak abra na, biyang kok khai tongo teba. So guys, thank you so much. Belai no hambai joto viewers no ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi. All dear friends, please comment khaidi sab sab tong. Hingke ang baksa kwrwngwi tongnai ani bising, amphru khe husband Bangalore, Bangalore Kanpur se. Airport security, airport security. हम विवा बेंगलुरु में, बेंगलुरु में काम मौसम कुमराज सिंह हॉस्पिटल। अच्छा, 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 कोई बात नहीं। आप, मतलब, मैं जितना समझता हूँ, आप जो है, आप बेंगलुरु, आपका हस्बैंड जो है बेंगलोर कानपुर एयरपोर्ट सिक्योरिटी पर है, ओके? आपका हस्बैंड जो है बेंगलोर कानपुर से एयरपोर्ट सिक्योरिटी, वो विवा बेंगलोर में। सॉरी, मैं थोड़ा समझना में दिक्कत हो रहा है मुझे। आप मुझे बताइए प्लीज़। तो thank you so much, फिर भी मैं आपको thank you, thanks कहना चाहता हूँ मेरा लाइव स्ट्रीम पर। So bai nini live, nini live end wngkha, hwnkhe nini video paikha. So guys, please comment khaina muchungo, tabuk sabo tongkho, saboni video play khaina samani Oppo, Oppo nwng toro tongkho, please sakari kisa. Mwnai Oppo nwng live stream tongkho, nini video play khainani bagwi ang nwng tongkhai ang khaimano, please comment khaidi. Takhuk Oppo to tongkho nwng, nwng to tongkho tai takhuk Oppo, abo bisingo abo pore tai tongo G10, please nwng bo sadi sabo sabo tongkho, jesa comments khainai ang bini video no hapnai, takhuk Oppo nwng to tongkho. Thank you guys, Jiten, ano se, ano sadara, okay, okay, nono ang nini video play khainai, nini video thabo Jiten Debbarma, okay, okay, good channel, yes, ang thangnai nini channel o hapnai tabuk, okay, nwng ani video thanga konoi, kaisa naya konoi comments khaidi do, okay, nini channel 23 subscribers, 16 videos, okay. Hwnkhe Jiten Debbarma, please nwng nini kaham kaham video, kaham content swnamwi dadi nini live video ni, nini video o. Okay, 23 subscriber siko nini kabangma subscribe nango. Hwnkhe omo nini 10 minutes ni video, hwnkhe omo kaisa nini Ludo ni 5 minutes ni video, hwnkhe nini kaisa ang video no ang full watch khainai. Goria mwtai hinwi nwng samani, Jiten Debbarma, please ang nini sanai do. Ang pore khe saka, Biroy Chaudhary, what is this channel about? Oh, okay, मैं तो पहले से बताया था, मैं education channel, education channel हूँ। So my channel about education channel. So ये सिर्फ मैं अपना लैंग्वेज से बात करता हूँ उस चैनल पर। तो हिंदी में नहीं करता हूँ और बंगाली लैंग्वेज में मैं नहीं करता हूँ। ठीक है, तो क्योंकि मैं हर लैंग्वेज को इतना अच्छा से बोल नहीं पाता हूँ, तो अपना लैंग्वेज में बात करने से कंफर्टेबल है, इसलिए मैं अपना लैंग्वेज में बात किया, ठीक है, बिरोय जी। So thank you so much. Wak belai bahai kaham de tong dara Mithun? Yes, ang kaham no tongo wak. Khe belai no hambai nono. Khe paiphlaiya hambai, nwng bahai tong sagra de. Ana ekso ang se kurumui tongmani bagwi belai no hambai. Thank you so much. Where is you from? I am from Tripura. And where is you from? Please, I want to know also. Tell me, Biroy, where is it from? I am from Tripura. I am Biroy Chaudhary. Which language are you talking? I'm like, this is my mother tongue language, Kokborok. Okay, Kokborok language, the mother tongue, our mother tongue language. So, Biroy Chaudhary, and are you know Kokborok? Please tell me, I don't know Kokborok. Hwnkhe tei all guys, please comment khaidi, sab sabo tong ani live stream bo ang basa kurungoi tongmani bagwi belai no hambai. So, norok joto viewers rokno comment khaidi, norok comment khaikhe norok comment mutabik kok ma sakai se kaham hamya, kaham ni bisingtwi kok salainai, hamya ni bisingtwi to chwng saglak. Hwnkhe je mansa chwng kaham ni bisingtwi no kok salainai do. Hwnkhe please comment khaidi, Biroy ji, where is it from? Please tell me, I also want to know. Tai all viewers, please comment khaidi, sab sabo tong ani live stream o ang baksa kurungoi tongoi sab sabo tong joto bayap songno takhuk tai bukhuk songno please norokno ang koina muchungo, viewers song, tabuk bini simi no kaisa borok ni simi comment phai tongo. Hingke it's okay, no problems, ang tei kisa jora tongrak tini, jora kisa ni bisingo no ang mwthang rwsnai ani live video no. So guys, please comment khaidi. So Jiten Debbarma, hello, hambai dara. Okay, belai no nono ba paiphlaiya hambai, nini video dakhno ang watch khai tongkho. Dakhno ang play khai tongkho nini video no, nung naina da, nono ang phunuknai. Mo nini video charai chikon te nai tongmani bini video abo nini charai de ang kasa khe cute baby. Okay, cute baby. Belai no cute wngo. Hingke please comment khaidi. Hingke tabuk chini BM phaikha, please norok jotono BM ni comment no poridi. Yong gulale, yong gulale kabo mokol. Kabo mokol nok, mokol nok, mokol nok ya khe. Okay, muktwi le kubui, muktwi le kubui da kwrai. Muktwi le kubui da kwrai. Kha bai khano hamjak, hamjaklai tongkhe, hamjaklai tongkhe, bwswk se khakchangma man, hamjakma, hamjakma kwbang dara, dara nwngle hambai ribaiya nono dara 1000 rang rimani bagwi. Okay, kaisa screenshot khai narwk sinai tabuk bono. Okay, hingke abono ang tini kaisa share khai dini, kisa ang bo kisa naithok na naithok nai gana ta chala bo. Chala bo naithok no, khana bo ang bo kisa ang ani screen ang share khai di sinai. So, sabo tong comment, sabo tong comment, EM BM, okay, belai no hambai BM nini kok tani bagwi ang ekdom paiple hambai. So, I would like to request jotto viewers no please kaisa chini BM Debbarma ni bagwi Kokborok kok tang swiwi khna tongkhai chwngno khna rimani bagwi norokno koina muchungo please jotono kaisa tham ridi, jotono kaisa tham ribai di bono kaisa like khai ridi, ang koina muchungo joto viewers no kaisa kaisa comment o tham ridi bini kok tangni bagwi. Hingke chini Monai Opura tongkho, live video o Monai Opura tongkho, please sagra di. Nini video no ang chaloknai prati, belai no hambai nono, nono tabuk chini BM nini bagwi kaisa kok tang swimani nwng saiman khana. Abo obviously nwng pori man khana, belai no hambai nono ani torof se, tai BM ni torof se bo belai no paiple hambai, BM nini bagwi kaisa kok tang swi rikha. Hingke thank you o BM da, nini kaka Jiten bro, okay, nini kaka Jiten boro, okay, kok kwrwi, hingke ani kaka bosa si, ani kaka, acha, BM nini kaka bosa hai de, acha, kok kwrwi, so, dear viewers, please comment khai di sab sab tong bai Malobi, okay, please comment khai di ani live stream ang basa kurungoi tongmani bagwi joto viewers no, jodi norok chajak kha hwnkhe ba ani video no like khaina bagwi ta pok di, like khaina option maya khe ba ang haino sana muchungo saka o right top corner o three dot tongo, oro click khai di, then like ni option mannai, like wngwi thangnai, tai ani channel no kwtal wngkha please subscribe khai di, tai subscribe khaima loge loge bell icon no click khaina ta pok di. Jehetu ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification sogwi nai bagwi. All viewers song please, joto ani takhuk tai bukhuk song norok joto rok kaham no tongna hinwi kha khlaio. Hingke aboni bisingtwi, tei ang next video ni bisingo ang kaham khe no bwsang kaisa topic no tubui no ang phainai, kaisa topic no tubui ang kok sana, kok sanai. Phiya ba aboni bisingo norok jodi comments khai khe se ang teibo kaham kaham topic no rutugwi mano. Borok masani bokhorok bukchwlwi bangnai norok jodi sadi. Yang bo kok sanai, yang bo kok sanai, joto tiko borok ni bokhorok absuk chalok sugo maya, but norok jodi umtwi hai khe video swnam di, ba o topic ni twi kono video swnam di hinwi ano jodi comments khai khe, ang o topic ni twi no, o topic ni bepare ang research khai konoi ang video swnamna bagwi ang chai tongnai, je mansak. Phiya ba norok comments khai di, norok comments bisingtwi jodi ano swi rikha khe, ang teibo kaham khe video swnamnai bagwi chai tongnai. Hai de, viewers, belai no hambai ani live stream o ang basa kurungwi tongmani bagwi. Thank you so much all of you guys, my dear friends, my dear brother, my dear sister, jotono no paiple hambai. Please norok comment khai di, norok comment khai khe norok comments ni mutabik ang poriwi ma tongkha khe, belai no khusi wngo, belai no tongthogwi phaio. Saichung kok sai bwswk tongthoknai ba jehetu norok basa kok sakhe ang tongthokma phaio. Tamo bai Malobi bujiliya, tamo saka nwng. Okay, nwng tamo saka bujiliya, bo kisa comment khe sadi bai Malobi ji, please comment khai di kisa. Hingke guys, please comment khai di, ang tei kisa jora tongglak, norok baksa ang khana haino hai live video phaijana, live video phaijana norokni mobile screen o. Norok baksa bas kaisa kok kaham, kaham kok kaham no tuya khonoi. So guys, dear friends, one like up khaimani bagwi belai no hambai jotono no like kaisa khaimani bagwi. Joto viewers no ang paiple hambai yapharo like khai di, nok jodi chajak hwnkhe ba, jodi like khaiya hwnkhe ba no problem, nokni jani ichha jodi chajak hwnkhe ba, tai ani channel kwtal hwnkhe ba subscribe khai di. Akhaino ani video no naya, akhaino ano naya konoi ba ang bai kok sawi subscribe ta khai di. Ani video nai di, jodi ang video je content no twi ang video swnamon abo chajak hwnkhe norok like, subscribe khai di, abo simi no, kebo rok force khlaiya, sorry. Sorry, aboni bagwi. Hingke guys, Pradi nwng mairok chakha sakha de Pradi mwnai, nwng mwnwi sukha belai no, hingke mairok chakha sakha de, oi dara Mithun, ang nono kaisa sungnani do, tabuk only 1 minute, it's okay, no problem, nwng sungwi mano, phiya ba nono kaisa kok sungnai, ang nini messenger twi message rohorkha, nwng reply da khaikha, nwng naida naikha, ang nini messenger twi nono ang message rohorkha, DM, nwng naida naikha, ano sadi. Hingke nwng sani si yonggula, nwng sani si yonggula ni muktwi. Okay, kubui ya ani kubui. Tamo kubui ya ani kubui BM. Tamo? Biyang twi horba dara, horba dara nwng. Biyang twi horba ang nini messenger twi, nini BMZ Debbarma swijak Facebook account twi ang rohoro message do. Hingke guys, please comment kisa khaikhe de. Acha, acha, nwng sanai si yonggula, yonggula ni, acha, nwng samani, nwng sani si, nwng samani si yonggula ni muktwi kubui ya, ani kubui ya. Ukulukni comment pori tongo, bwskangle phai diya. Hingke bwswk ang phaikha do. Guys, please comment khaidi sabo tong ani live stream o ang bwsa kurungwi tongnai joto viewers song takhuk tai bukhuk song. Please comment khaidi hingke BM nwng tamjani kok kaisa sungna tongmani sungdi, no problem, nwng sungwi mano. Hingke all dear friends, please norok joto bayap songno ang bwsa kurungwi tongmani bagwi ang paiphlaiya hambai yapharo. Chini bai Bibika toro tongkho live stream o, please ano comment khe sadi. Bai Bibika nwng ani live video o da tongkho, kisa comment khaidi, comment khe sadi bai Bibika please, bai Bibika. Okay, kisa comment khaidi, kisa please jotono ang koina muchungo. Viewers song takhuk tei bukhuk song norokni comment ma khe norokni comment ni mutabik ang jodi kok ma sakai belai no khusi wngo. Aboni bagwi ang joto viewers song ang koina muchungo norok please comment khaidi, kisa norok comment ma khaidi. Belai no khusi wngnai. Hingke tei bahai tongmani joto viewers song, ani viewers takhuk tei bukhuk song, kha kalwi joto kaham no tongmani hinwi, norok comment khaidi, norok comment khai khe ang saichung bahai khe kok sanai, saichung busu kok sawi ang kurung sanai jango hai dana norok comment khai khe norok comment mutabik ang kok ma sakai si, khusi wngnai. Sorry, ang yang kisa naharwi ma tongkha kisa ani technical yang o laptop ni kisa problems tongmani bagwi. Guys, please comment khaidi sabo tong ani live stream o. Norok comments khaikha norok comments ni mutabik kok ma sakha belai no khusi wngo, but norok naile tongo kwbangma no kintu comments amsuk khainani kwrwi chini BM bai ni comment khai tongo ang kisa pori gana kho. Hingke aboni saka ang yango. Hingke chini BM saka ani sungmung khe hai se chini Tiprasa bwrwi rok tamoni bagwi aswk. Okay, bini saka ani sungmung khe hai se Tiprasa bwrwi rok hai se tamoni amswk bwrwi rok tamoni bagwi amswk wansa chwla rok bai kaijak bai kha, but wansa khe waisa khe banga chura painai bwrwi khe chakri khainai kisa sa kisa sagra de. Acha, BM ko, BM mwnai nwng belai no kaham kok no sungkha, nini kok belai no nangkukmani kok, ang o kok tei ekon ahi bo ang saka tamni karone. Hingke aboni mainly reason to ang saimaya, hingke phiya phano ang nono kaisa kok ang sanani muchungo do, hingke wait, wait khaigri kisa. Biyang thaka. Acha, hingke aboni mainly kok to chwng saimaya kaham khe hai da mana. Joto kokno chwng social media ni bisingtwi share khaimaya. Hingke tei phano ang kaisa ang sana muchungo, buini bosongni borokno borok tamni bagwi hamjaknai. Actually abo chaya no hamjakmani, ang mote hingke chwng baksa baksa borok ni bomo hai bwrwi rok amai khe hamjakma. Joto bwrwi ya, joto bukhuk jwk amai khe ki buini bosongni borokno hamjakgwi thanai amai. Khoroksa khoroknwi je borok malaikha tongkha, tai bwkha tai wngwi thangkha bo baksa hai da na. Hingke nijini borokno hamya wngwi hamya khlaio. Nijini baksa baksa uansugo ki Tiprasa chala hingke chuak nungo, Tiprasa chala hingke drugs chao hai da na. Hingke drugs chanani chaya abo joto borok, joto Tiprasa to hamya hingke na, joto Tiprasa to hamya kaham no wngo. But 100% ni bisingo 25% ba 5% borok se hamya wngnai, chuak arak nungnai eba drugs nungnai, tei 95% chala rok le kaham no wngnai bwle hai da. Hingke tabuk ang obono je borok amai questions khainai, o borokno sungna muchungo, kisa comment pori gana BM bai. Hingke chini comments rijak do naidi. Okay, belai no hambai comments rimani bagwi. Hingke bai Malo Bisis nono support khai khe ang naidi. Okay, belai no hambai nono khailai di. Hingke je borok amai kok sao, tabuk mone khaidi ang ani bosongni borokno ang hamjakya oi, ang jodi buini bosongni borokno ang hamjakya thangkha hingke abo nini abo nwng nukhai tamo kaham da ma tongjakma, ang bono sungma muchung ta, borok sakno jongkha angno kaham. Hai da. Last time ang khoroksa bukhuk jwkni video no ang nugwi kono ang kisa reply khaina muchungkha, kaisa YouTube o. Bo obviously khoroksa doctor khai tongo, bo doctor wngwi phano ang mung saliya tabuk. Bo khoroksa doctor wngwi bini bosongni, bini husband hingke out of state ni. Hai ang mane chini o Tripura state ni ya phatar haste ni borok. Hingke bo bini bagwi kaisa borok emon comment hamya swimani baino bo bono jail o rwnani bagwi phano bo lama naitok amhai. Hingke uansuk naidi bo bini hamjakmani borok se buini bosongni borok hingke bo chini borokno bo bahai khe banchi ri mannai ba. Hai da. Kuni din bo banchi ri maya. Amsuk bo next jago bini bagwi kaisa comment hamya swimani bai se bo kisa phano uansuk liya ki ang buini bosongni borok, mane ang omo chini borokno, bono ang jail o rohor khe chini bosongni borok se jail o thango bai hinwi bo kisa phano uansuk liya. Ha, ang mani khe borok je comments khaimani, bo je swimani, bo je Facebook viral khaimani, abo bini chaya wngkha. Obviously, ang bo ang support khaio. Kintu o chikonsa, o chikon, abo chikonsani sajani amswk kotor saja, abo to berai no uanama siya na. Hingke amo hai rok ta khai tu ang koinani muchungo. Hingke jeta tabuk, jeta nwng samani hingke je buini bosongni borok no. Tabuk borok nijini chini bosongni borok khe hamjakya. Borok buini bosongni borok khe hamjago. Hoito ba borokni thani kisa rang puisa tongkha na haya da na. Kisa chini borokni thani chini borok khe to chini Tiprasani samung se mai. Mwtai khaio, mwtai khaikhe no chuak nungjak twi wngo haya da. Abo agini sri simi maniwi tongo. But tabuk je chini Christian je tongnai rok, chini Christian se takhuk tei bukhuk chwng borok to amo hai rok no maniya. But tabuk to agini jomani ya bwle na nungya borok bo kwbangma no tongo haya da. Hingke phiya ba borok buini bosongni borok no hamjagwi thango. Hingke amo hai rok no ta wngthuk nijini bosongni borok no, nijini bosongni borok no wngo. Hamjakha khe tabuk mone khaidi khoroksa, khoroksa bukhukjwk, example, khoroksa bukhukjwk doctor khai tongo haya da. Khoroksa bukhukjwk doctor khai tongo, bini bwsai jodi buini bosongni borok wngkha hingke khoroksa, khoroksa borok, khoroksa Tiprasa borokni bohok banchi khamu, hai da, bohok baksa tongkha khe, o doctor bwrwi bai kaijak kha hingke. Bo to tabuk tamo sanai, bini bwsa achai kha hingke, bini bwsa achai khe tamo nai, jodi wansa phano wngkha, das phano wngkha, sorkar phano wngkha, eba Kumar phano wngkha na, bini bwsani mung jodi Bishal wngkha khe, Bishal Kumar, Bishal Kumar wng thangnai hai da. Hingke bini mung tamo nai, mone khaidi bini mung jodi jekono kaisa bumung ang example sanai Phalna Debbarma, hingke Phalna Debbarma Kumar wng thangnai. Jehetu bo tongsajak, bini bwsani kok sanai ki ani buma le Debbarma tongmani. Jephuru jehetu bo paijak hingke bo jodi o khudana kaisa songsarni yakar thangkha hingke tamo wngnai bini obostha, bini bwsa bo totally buini bosongni no wngwi thangnai. Hingke obo totally khe chini borokni no hamya wngo amo hai jaga rogo hai diba hingke amo hai rokno ta khaijak di, amo hai samungno yapri ta sajak di ang jotono no koinani muchungjago. Nwng hambo hamya bo nijini borok, nijini dopha, nijini dopha no wngo. Buini bosongni borok le buini bosongni borok no wngo. Jeswk phano, jeswk phano nwng sadi, jeswk phano hamjagwi tongo. Okay, tini nwng buini bosongni borok bai chini bosongni borok bulaikha, walaikha, tonglaikha hinkhe bo aphuru buini bosongni borok bono sanai, jeni bukung bara, jeni Tiprasa nugo bono pai di hinwi bui sanai no sanai hai da. Okay, hingke BM ni comments tei kaisa ani mung, tei kaisa ani sumung khe hai si dara, chwng joto no sai mano, 2007 rogo khe bwrwi, bwrwi khe 29 chula, chala khe 28, 29 chala khe 28 kai, 28 kaijago, but tabuk, tabuk khe bwrwi 16 chara 20, but ulo khe alka bai thango, tamo bagwi kisa sadi. Acha, acha, omono kokno twiya konoi, aboni twiya ang amsuk mithik, mane, kaham khe sai manglak, o kokno twiya konoi, tani bagwi abo janjani life, personal, personal kok abo hai da na. Hingke tei phano ang je mansak ang well ang try khainai. Agini jomana do, agi, 2007 rogo, kok rogo sansa khe, 2007 nung dao 2007 ni kok, 2007 o mobile choliya kho hai da, mobile choli phano keypad mobile o cholikha. Hingke keypad mobile wngnai, tapore khe nini smartphone to kwrwi no kwrwi 2007 o to. Ang mobile paimani se 2007 o nukha na. Actually, ani first mobile Moto Yuva, just color simi se, kuno camera kwrwi, kusa phano kwrwi. Hingke aphuru to mobile camera kwrwi, generation bo alada wngya kho, change wngya kho, hai da na. Hingke naithok bo nukya, tabuk hingke tamo charai tongkhani no, tabukni to joto charai no siwi thango hai da, 12 years above wngkha khe no, oste oste turuk turuk khai chini bukhuk song, chini takhuk song, tabukni charai rok jotono siwi thango, jotono saimani thango, sak sak no tulai thango hai da, hingke tei kaisa khe tamo tabuk social media tongo hai da, Facebook tongo, Instagram tongo, ang kaisa Instagram ni kok twiya khe ang saka, Instagram kaisa mini Pornhub hinwi ang sai khana dikha. Aboni twiya kheno ang video sak, video naikha, sorry, ang kaisa video banokha, nukya hwnkhe ba ani video thangni check khaidi, Instagram, Instagram si mini Pornhub hwnkhe khe Facebook hwnkhe tamo wngnai ba YouTube hwnkhe tamo wngnai hinwi ang kaisa video sanamani tongo. Hwnkhe chini tabuk charai rok, tabukni charai rok Facebook o, ang mobile nakha hwnkhe Facebook, Instagram o habo operate khaio hwnkhe o jaga hapkhe se joto kisu nugwi thango, siwi thango hwnkhe sakno attraction phaio. Hai da, sakno attraction phaio, hwnkhe hamjakma manwi thango. Hwnkhe school thangbo, tuition o thangbo, joto kisu no tamo sudu mobile bai communication. WhatsApp twi nude naharnai, hai da, WhatsApp twi nude naharnai, WhatsApp twi kok sanai. Hwnkhe o jaga hamjakmungni phainai, abo to jani jani life ni matter, ani matter ya. Phiyaba ang joto pare hakchal khe toni khe belai no chanai, tabukni charai rokno, tabukni takhuk tei bukhuk chwng mobile baksa. Hwnkhe abono twiya konai borok dakti dakti no mature wng thango borokni, sak sak no dakti mature wng thango chini bukhukjwk song. Takhuk bo bukhuk hwnkhe ang bagwi borok dakti dakti kaijago. Hwnkhe jephuru kaijago, aphuru o takhuk bo tamo wngnai, je takhuk, je bukhukjwk to, bo to kuno siya hai da, bo to bwrwi borok, bo mungsa siya, nijini ma babani 16 years hwnkhe le busuk ringnai ba hai da na, 16 years hwnkhe bwswk le tonglai ba, onek kom charai, oro kom boyes, borok mungsa se siya kho, hai da. Love tomoni hin, borok ama se siya kho borok. Just attraction simi se hamjakmung phaikha, hwnkhe o kaisa kokno twiya kho nai. Hwnkhe o kaisa to twiya kho borok hamjakha, nukha, hamjakha, bas. Boni future tamo borok uansukya, hai da. Borok chakri da mano, kaham khe chawi da mano, hai da, amo wngkha. Hwnkhe jephuru borok hamjakmung paikha, kaijakmani 2 years, 3 years, 10 years, ama wngkha obo khe bono hamjakmung pai thango, hai da. Borok to bwkha diwi hamjakya amo, attraction si, attraction no si thango. Hwnkhe o attraction pai thangnai, hai da, abo paimani pore khe joto bukhukjwk ya, joto chala ya, joto bwrwi ya, bas masa mangnwi tongo. Ang live thangmani salo aboni video bo ang swnamkha. Chini Agartala o khoroksa bukhukjwk Women College o poriwi tongo. Women College o poriwi tongnai amsuk educated bwrwi, chini bukhukjwk khoroksa chalano Facebook, sorry, sorry, Women College o poriya, sorry, Agartala o tongwi khonai part time job khai tongo, khoroksa chalano Facebook twi nugwi hamjagwi 1 mas living relationship tongmani pore, living relationship tongmani pore bo baksa tamani break up wngwi thang paio. Hingke nwng uansuk naidi, oboni twibo ang kaisa video bo ang swnamkha, norok thang naidi ani channel o habai konai, jeta tabukni generation je hamjakmani twi ekoni ta, mane buini bwsaino hamjakmani ba buini tei kubuni biswas tani bo khai amorokno twi ekoni. Hingke amo hai jinis arokno chwng nijeno ma uansuknai hai da. Hingke bo nijeno Facebook twi nugwi konai bini background se saimanya bo, bini bono se nugya Omar Marak, hi, hello Omar Marak, thank you so much for coming. Hingke bini background se bo saimanya ko, hingke bo bahai khe bono hamjakha ba, just attraction si hai da. Hingke kisa hamjakha, bwkha mili thangkha, hamjakha, living relationship khe tongkha. Agini dino tabuk nwng sana thangkha, agini jeta 2007 rogo hingke. Aphuru to, mane, tini hamjakha khoroksa chala jodi khoroksa bwrwi jodi khoroksa chala nogo thangkha hingke, mane, kharwi thangkha hinjago. Hingke kharwi, ekbar kharwi thangkha hingke no, tei 3 mas, 2-3 mas bwkha bono kai si maru, kai riya khe o bwrwi tei sabo hamjaknai, sabo kaijaknai ba. Amo hai wngkha tong hai diba. Hingke aboni pore khe biyang ang nini comment tiksa pore tiksa porinai do. Hingke aboni pore hingke teisa tabuk mone khai di, tabuk hingke tamo nwng tini ano khibi thangkhe tabuk ba ang tema chala nai thangnai, ang tema chala bai ang kaijaknai. Just bwkha bo amo hai uansukmung phaio ta boni bwkha bo. Hingke kisa balok kha hingke borokni hamjakmung bangwi komiwi thangnai, hamjakmung komiwi thangnai, rang puisani crisis wngnai, charai achainai, charai achaikha hingke charaini expenditure hai tana, hingke teisa charaino pori dinani, charaini khorcho, charaino chari dinani, charai to, chala to kom boyosno kaijak thang paikha, hai tana, chala to kom boyosno kaijak thang paikha, hingke bo boroni income thangnai ba tei bo bini pora le boroni bwkha to tongsinai ba, pora, pora se muchung dia bo, hai da. Hingke aboni bagwi jephuru bini thani crisis nangkha, rangni problem nangkha, financial problems wngkha, aphuru khe borok tamo khainai, warainai, hai da, hingke warainai, kaklainai, amo hai khainai ta. Hingke abono, that's all, aboni tei kunu kunu khe tabuk, tabukni main reason to amono. Hai da, hai na, ang comment porinai, dara like done, okay, thank you so much, like done khaimani bagwi Khakchang Debbarma belai no hambai nono, ani live stream o ama baksa kurungwi tongmani bagwi, viewers, belai no hambai, thank you so much. Hingke amo pore khe chini BM bai ni comment kisa porinai gana tei kaisa ani sungmung. Okay, tei kaisa ani sungmung khe hai se dara chwng jotono saimano. 2009 rogo khe kaijak khe, kaijak kheno bwsa char jon, pach jona nalaio, tabuk khe ek ya dui jona bara naliya. Wano dara tamoni bagwi, tamoni bagwi amo toi wng sadi. Acha, tamoni bagwi amo toi wng sanai, ang nono sai khai dinai, actually sana thang khai do, ani nijeno charai mangnwi tongo, hingke ang bo uansukgo khe jora jora o ani yar ekdom football team tikhlai tena je sano, hai da. Ekdom football, cricket player hai khe swnam tinma de sano, jora jora uansuk lama hai kheno. Actually kisa funny si abo do kaisa kok saka khe. Hingke tom himale agini dino to chwng amsuk YouTube kwrwi, Facebook kwrwi, Instagram kwrwi, Twitters kwrwi, chwng duniya no nukya. Agini dino chwng duniya nukya. Chwng doctor ni beparo bo amsuk saimaya, medical facilities amsuk kwrwi. Hai dana, hingke chwng bahai khe chwng treatment khainai, aphuru no chwng siya. Hingke chwng tamo, chwng just relationship mas tong chwng chini bihik bai baksa. Aphuru ta, tabuk khai mane relationship no tabuk tongo. But aphuru khe tamo relationship khai bono safety defensive je kwrwi da, safety hinwi tongmani jeta. O safety no chwng bujiya chini borok rok, mane saimaya ta o jora o hingke. Hingke tei kaisa hingke tamo chwng ageo hingke jesuk borok kabang narwknai, amsukno age borok mane joto to kabang dagio kabang achainai, amsukno powerful hai ma tongjago ta. Hingke abono twi borok kabang mano, kabang bwsa rok, bwsa bwtwi rok khai ta. Hingke tabuk hingke tamo, tabuk naidi generation change wngkha khai da. Chwng even ang tabuk chakri khai tongo si, ang kaisa job khai tongo si, ang ani bwsano ang muchungo khe doctor swnamani, engineer swnamani. Ani salary ni beton bai ang amsuk cover khaimaya wngnai. Ang bai khe cover khaimanai ba. Ang jodi masa chala bai eba mangnwi, mangnwi charai bai si ani amsuk kosto hwnkhe ang tei mangnwi no makbrwi maktham khe ang bahai khe ang borokno boni expenditure ang khaimanai ba. O jinis no chwng tabuk uansugo ta. Hwnkhe tabuk chwng jotono sika nukha hwnkhe o kokno twiya kwnwi bui baksa baksa borok tongmo, baksa ya prai borokno masa eba mangnwi bisi bisi bak hwnkhe no maktham charai rok tikhlaio, charai rok khaio ta. Hwnkhe well ani mote hwnkhe at least to duijon to khainai nangnai no, hwnkhe bisi bisi hwnkhe no khoroktham, hwnkhe teibo khaikhe to ani kok kaham no ani mote khe to. Tar mane nwng jesuk population bangnai, jesuk charai achainai, amsukno population kabangnai, jesuk population kabangnai chini borok bo amsukno bangnai hai diba na. Hwnkhe ang to recommend abono khainai. Hwnkhe abo ani kok bai ya khe ang 10 jona charai narwk hwnkhe 10 jona charai khe dara tamo khe tong hai Pritom belai no hambai. Ani live bisingo mwnai Pritom phai kaham yapharo. Hwnkhe 10 jona no, 10 jona charai khaidi hinwi samani khe amo hai ya. Abo je jani muchungmani, je jani khlainai muchungmani, khe khe belai no sanai. Je possible wngma sakta nwng jesuk try khaimano khe mone khaidi ang, ang thani power tongo, ang chari mano, khari mano, porasona khaidi mano, well, belai no kaham se abo hwnkhe khaimano, abo jani jani life part ani bepar no. Okay, BM bai nwng tei kono kok sungna tongkha sungwi mano. Ang tei bisi jora twi tongrak ani live video ni bisingo ang tabukno ending sinai. Hwnkhe joto viewers rokno belai no hambai ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi ani live stream o. Hwnkhe o BM nwng khe koijona bwsa nanai mora BM. Acha BM nwng koijona bwsa nanai bwsa kadi do. Hwnkhe guys, ang jotono ang koinai muchungo please norok like khaidi, ani video like khai like khaina ta pokdi. Hwnkhe like khainani option nai kaba saka o three dot tongo, top right corner o three dot tongo, oro click khaidi, then o jaga like ni option manai like wng thanai. Tai aboni bisingo joto viewers no ani channel jodi kwtal wngkha, please subscribe khaidi, subscribe khaina ta pokdi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina ta pokdi, jehetu ani bo education channel, ang protek video upload khaima loge loge nokthani notification sokbainani bagwi. So joto viewers song, jotono hambai, takhuk tai bukhuk jono ang basa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers song please comment khaidi, subscribe tong. Hwnkhe ang je tabuk je kok samani o kok norok joto bujira mankha please sadi. Jodi buji mankha hwnkhe ba kaham khe buji mankha ba ano comment khaidi, taki ang bo khusi mannai, nini kokno ang kaham kheno bujugwi sakha hinwi. So Pradi bai belai no hambai nono, last ending o ang hambai, thank you so much. Ang tini tai kisa jora tongrak, ang jora mathak sinai, ang khana haino hai live video o phaijak norok baksa kok sanani bagwi. So guys, thank you so much, jotono hambai yapharo. Hambai, tai hor kaham, tai jotono imang kaham nukbaidi. Hwnkhe khana phungo bachadi, dakti bacha konoi nijini haino hai kaham samungno twiya konoi, kaham yaprino twiya konoi, yapri seldi, kaham samungno naisukya konoi, phungai bachadi, phungai bachaya konoi, twi glass tisa nungya konoi, washroom thangdi, tai nijini sakno clean, neat and clean khaya konoi, kisa morning walk khaina bagwi lama o okhor phaidi. Okay, tai morning walk ni pore kaisa samung chengnani bagwi chaitokdi. Joto viewers no belai no hambai. I love you all, my dear friends. Joto viewers, takhuk tai bukhuk no belai no hambai. To chini Monai Monika phai sokphaikha. Hwnkhe ang tabuk just last paithak tongmani se Monai Monika phaikha, bini kokno ang kisa comment no ma pori sinai. Monai Monika, first of all, tono ang welcome khaio. Ang just tini tei bisi jora tongliya, tabukno mwthang sinai ani live video no. Hwnkhe nwng kisa lerwi thanga, but kok korai nono ang hambai yapharo. Thank you so much, Monai Monika. Dara chini dophani bwrwi wansa bai kaijagwi bwsai khe thwikha ta. Bwrwini mung khe Priti Debbarma. Nukha da, nukha da dara? Ang Priti Debbarma hinwi ang ekbar Facebook o nukma haile ma tongjak kha. Hwnkhe taro tamo dophani bwrwi wansa chwla bai kaijagwi bwsai khe thwikha, acha, bwsai thwikha ta. Mane ang actually nukjak khona ama hairokno, hwnkhe nukpha mankha na, but amsuk ang khel khaimya wng tongkha ta. Do, mane hwnkhe nukha khe to ang saiman khamo, hwnkhe ang actually Priti Debbarma hinwi le ang mung khale khanama hai wngkha, Priti Debbarma hinwi. Phiya bo Priti wngkha ang saimanliya. Hwnkhe nwng jodi saimankha ba kaham kok, but ang saimanliya. Jess Debbarma, hi, hello Jess, mwnai Jess, belai no hambai ani live stream o ang bwsak phunugwi tongmani bagwi. Bahai tong sakrade kaham no tong, ani live stream o phunukmani bagwi paiphlaiya hambai yapharo nono. Hwnkhe bahai tong sakrade Jess, boroni tongdi comment khai nini para bo jaga o. Mwnai Monika, nini question ni answer no ang fulfill khai riwi manliya, ano excuse khaidi aboni twiya konoi. Because ang saimanliya ki ang siniliya o. Ono, hwnkhe o bukhukjwkno do. Hwnkhe kok kwrwi, Jani kismot to swijak, tamo swijak phaikha abo to chwngbo saimaya na, hai da, hingkai, jai hok, hingkai je saka kaham no ang new, okay, belai no hambai, ani live stream o phunukmani bagwi, thank you so much. Jodi new hingkhe ba ani bo just video, hingke amo education channel ani video hingke, nwng ani video thangai kono kaisa video full watch khaidi, full watch khaimani pore kaisa comments yakardi, taki ang bo nono support khaimanani bagwi ang bo nini video no naya kono nono ang subscribe khaimanani bagwi do, like ruk, like khai ruk, okay, belai no hambai, JS Debbarma, mwnai JS, nwng borok tongdi comment khai please sagradi, tai nwng tamo samung rok khai, nwng borok tongdi comment khai tong nini para biyang phaiting khai please ano sadi. Hingke all of you guys, please comment khaikhe de, jehetu chini mwnai Monica phaikha, tai mwnai Jess phaikha, hingke ba ang borok twiya kwnwi, borok bai ang kok thai tei sanai, tei baki borok kisa comment khai sagradi kisa. All dear friends, so thank you so much, मेरे live stream पे आने के लिए आप सभी को स्वागत करता हूँ दिल से। अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक करना मत भूलिएगा प्लीज। सभी को thank you so much. Jompui, okay, belai no hambai. Jompui, Jompui, Jompui phaijago, ang to thango, ang waisa rogo thangkha Jompui o. Hingke ibar ka thangjago, last time bo ang nogo phaiphuru khe Jompui o thangkha, but amsuk bo jaga bo sijukya, Jompui bazar simi ang sinio, tai to siniya. Kok kwrwi, je jaga phano to bas Tiprasa, chini Tiprasa, Tiprajwk bwla, hingke kaham no, o jaga to kaham khe tongdi. Hingke belai no hambai nono, paiphle hambai, mwnai Jess, ani live stream bo ang basa kwrwngwi tongmani bagwi. Hingke nwng live video rok khai ano sadi. Hingke guys, dear guys, please comment khaidi sabo sabo tong ani live stream bo, nini wngkhe bro kami. Ani kami hingke khe Kamalpur o, Kamalpur sub division o ang tabuk tongmani khe Agartala o tongo. Hingke Agartala ang tabuk tongo ta. Hingke nwng khe sakadi nwng tamo samung khai, hingke pora pori tong, eba bo class o pori tong tabuk, please kisa comment khe sadi. Jess, hingke mwnai Monica nwng bahai tong sakadi. Acha, mwnai Monica nwng uskango ano samani, uaisa ora khamu nwng ano buphuru jani samani, nini sori kisa hamthaya hinoi. Mwnai Monica, nini sori kisa hamthaya hinoi nwng ano samani. Tabuk bahai nini sori sakadi ano, kaham da wngkha. Nwng doctor rok da naijak kha, bithi rok chakha, mwnai Monica, please kisa comment khe sagradi. Hingke all dear friends, please comment khaidi, Bibika sis comments, comment or subscribe hinoi ta suidi, okay, delete khaioi. Kaisa comment tudi please, it's okay, no problem, koi baat nahi. Koi baat nahi, hingke abo mungsa wngya, hingke Malvi Vlogs, je suikha suikha, delete ta khaijadi, hingke no problem, abo kuno kwrwi. Okay, thank you so much. Hingke ang sana muchungo, abo kok thino tongo, subscribe khaidi khaini ta sidi, sabdan mane half word no use khaidi ta, hai half word no use khaidi, full word use ta khaidi do. Hingke joto no abo ang sana muchung ta. Hingke BM request accept your friend request. Okay, BM ta accept khai. Okay. Thank you so much. Okay, dear friends, comments khaidi sab sab tong. It's okay, no kebo koi khe ang tabuk no ani live video ang oro no mwthang sinai. Khana o haino hai ang live video phainai no bwsano kwrwngwi tongdi ani live video. Joto viewers no ang belai no hambai yapharo ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi ani live stream o. Thank you so much. Tai hor kaham, tai imang kaham joto bayap songno. Thank you so much and love you all dear friends. Bye bye and thank you so much. Joto no chini Tipra dopha ayuk lokthung, joto no kaham tongnai, dopha kaham tongnai, joto Tiprasa dopha kaham tongnai. Hambai joto no, tai imang kaham, hor kaham joto dear friend. Good night. Okay, mwnai, good night. Belai no hambai nono, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Thank you so much. Haino hai khana live video ni bisingtwi malai phinai, tai nini live video tongkha, ang nini live video o thangnai. Khunjuni, yes, yes, mwnai, khunjuni si, khunjuni problem si dara, tabuk phano hamya kho, doctor naijakha, acha, acha, doctor naijakha na, hingke nwng bo doctor, bo specialist bai naijak nwng, bo specialist bai naijak, hingke Agartala o phaidi, Agartala phaiya kono in specialist ni o jaga o naijak di, nwng jodi tongnani bagwi problem khe ba ang nono o jaga o phai bo, chini nogo phano nwng hall khaiya konoi, one night hall khaiya konoi, chini nogo, ani nogo ta, nini bachusong tongnai, nini bachusong tongo, khe nini mayasong bo tongnai, phaiya konoi nwng doctor naijak thangbai mano do, nwng jodi oro phaiya konoi tongnani borok nini logisong kwrwi ba tongnani borok kwrwi hingke, nwng chini nogo phano phaiya konoi doctor naijak konoi thangbai mano. Ang Agartala o I think ini specialist tong na na, ang bo saiman suk yamsuk, tongo ini specialist tongo Agartala o, hingke ekbar naijak di nwng phaiya konoi. Hingke phiya ba phaiyani sakang nwng ano ekbar communication khai di ama baksa. Jodi phano phaina hingke ta jabardasti ya. Nwng phainani, phaiya phano nini jaga tongnani jaga kwrwi ba sinimani borok kwrwi hingke ani nogo tongya konoi Agartala o ani nogo tongya konoi nwng doctor o phunugwi mano. Bujikha ani nogo nini bachwi tongo, hingke ani chanai bo tongo, hingke nwng tongya kone, doctor naiya kone, ekdin dui din phano nwng tongya kone nwng thangwi mano. Monai Monika, bujikha da? Ekdin dui din sapta kaisa phano nwng tongwi thangni, doctor naijak kone nwng kaham phano nwng thangwi mano. Abo nini bagwi, nini dara Mithun, nini bagwi amsuk jora tei ang khai mano, haya da na? Tei mungsa khlai maya phano ang mole ang khlai mano. Jehetu nwng tabukni simi ano follow khai maya, nwng nini dara no hamjago, agini simi ang sai mano. Onek kwcham nwng ani ama baksa kwrwngwi tongmani dada hinwi nwng ano kok samani belai no phaikha, phaikha matro nwng comments khaio, kaisa kaisa kaham comments tubui khe nwng khaio. Ang belai no khusi wngwi nini comments no pori kha hwnkhe. So, thank you guys. Thank you so much. Belai no hambai joto viewers, takhuk tai bukhuk songno. Last ending o please video no like khaidi, like khaina ta pokdi, like khaina option nai ka saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni option mannai. Tai o jaga like ni khainai. The viewers to please like, ani channel no kwtal khe subscribe khaidi, subscribe khaina loge loge bell icon no click khaidi joto viewers no. So thank you so much. अगर subscribe नहीं किया तो subscribe कीजिए, अगर नए हैं तो subscribe करने के साथ साथ bell icon में click कीजिए सभी दोस्तों को। और viewers, thank you so much. तो मैं तब तक के लिए bye bye. Monai Monika, nwng ano khana phano reply didi kok koroi. Iba ani comments ni bisingtwi phano ani tei kaisa video thangwi konoi. O video phano comments khaidi. Bujikha, o video phano thangwi konoi comments khaidi ama baksa. Jodi nwng kono comment khaina tongkha khe ang tabuk oro simi tongsinai. Akash Jamatia, AK Jamatia, hambai. Okay, thank you, thank you, AK Jamatia, belai no hambai. Nono bo nwng ano comments khaimani bagwi paiphiliya hambai. Ang like. Baba, baba, baba. Okay, guys, please comment khaidi, sab sab tong ani live bising bisingtwi khai. Ang nono sub khaikha. Okay, belai no hambai, Mwnai Jes, ano sub khaimani bagwi. Hwnkhe belai no hambai nono. Kaisa comment khlai ridi. Hwnkhe Mwnai Monika, nwng ani kok khnaya tongkha, please ano sadi. Nwng ani kok khnaya tongkha, hwnkhe nwng khnakha khe ba nwng ani live, ani video ni bisingtwi nwng comments khai mano. Okay, nwng jephru nwng Agartala phaiya kwrwi ENT specialist bai nwng naijaknani muchungkha hinkhe, nwng naijaknani muchungkha khe nai mano, nwng nini dada ni nok tongo Agartala o, nwng nini dada nogo phaiya kwrwi nwng doctor naijak mano, abo nini dada nono amswk jora twi riwi mano. Je koyek din phano nwng tongnani tongwi mano nwng, no problems. Jesuk nini dada Agartala tongo, nwng jekunu somoi phai mano ani nogo phaiya kwrwi nwng naijak di do. Okay, ang sub khai rikha Mwnai Jes, belai no hambai, thank you so much. Mwthak rwswnai ang osono. Okay, good night, jotono hambai, paiphiliya hambai, thank you so much. Joto viewers, joto subscribers, joto friends songno paiphiliya hambai yapharo norokno ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi, ani channel no subscribe khai tongmani bagwi, norokni support manwi tongmani bagwi. Norok jotono ani video no naijak di, ang koina muchungo ani bo educational channel video naiya khwnai. Norok thangdi video naidi, tei kaham hamya comment khe sadi. Namaskar dara, namaskar mwnai, ang toni sinai tini belai no, tini kisa dakti tini ma toni sinai, nwng kisa lerkha, hai phano hambai nono kwrwng tongmani bagwi mwnai Olok, I'm coming, nwng tabuk se phaio kok kwrwi, mwnai Olok, ang belai no hambai nono, ang live stream bo kwrwngmani bagwi like done, thank you so much. Ang khana no baksa malainai, ang tini osuk bai mwthang sinai mwnai Olok, belai no hambai nwng phai tongmani bagwi. Okay, bye bye, good night mwnai Olok, bye bye. So, jotono no bye bye. Tham ready jotono no bye bye. And joto borokno no. So, thank you so much and I love you all, Tiprasa people, all of you guys, love you all. Okay, dara, toni sidi, akon ulo malai nai do. Okay, bye bye. Bye bye, thank you so much, guys.